tonu le gagana o le taeao. O ave o le la ua punitia foi i puao. Le saumalu e faasusu i lau o laau. Sasala le fuga laau matala uao. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Le soti taufao le sua malie o le vine ula. Mafaufauga o le lupeluga o le moso oi pula. Le laga ali ua puaina mai lona manogi. Le aso fou ua foaina i le Samoa moni. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Le sao o le taeao a mou malie i mauga. Le aso fou na valoia i mafaufauga. Le viiga ua faafoi atu i le matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Ia, ioe, ou te fiafia lava e faafeiloai oe i le pese lea, pese lea na tatou amata ai nei. Ma ou te fiafia i aso uma ou te tautua ai i lo outou paia ma lo outou mamalu. Ou te faafeiloai oe i le pese, ia ona o upu, ioe, fai mai upu, ioe, o le talalelei ua soo ai Samoana. Ioe, ae i ai lava ma le fesili e sau ai tua, e moni lena tala? Ia, e matou te faatalofa atu ai Samoa i lo outou paia ma lo outou mamalu po o fea lava o lenei lalolagi ma lenei kelope o lo o e mafuta mai ai, ia, ma aumau ai i so o se vaega o lenei lalolagi. Matou te faatalofa atu ia te oe i le suafa manumalo Keriso lo tatou Alii manumalo. Ia, e manatu o lo o taufai tutusa i tatou. E eseese lava taimi, ia, i ma itulā e faafoe ai e le Atua lo outou soifua ma sou ola. A o le mea mautinoa, e ui lava ina eseese itulā ma ona taimi, ia, ae e laugatasia i tatou i le alofa tulituliloa ma le agalelei faasoa o lo tatou Matai, ia e mafua ai ona o tatou toe mafuta i le aso ma le aso. O le mea lea e faatalofa atu ai Samoa ia te oe i so o se vaipanoa o lenei lalolagi o lo o mafai ona e maua mai ai, ia, le faasalalauga ma le tautua a le siufofoga o le taeao fou, ia, ma lana polokalame masani pe a oo ina ou tautuaina oe o le fasa le vale ae taunuu. Ia, pei ona ou fai atu, so o se taimi lava e tautua atu ai lenei alaleo, ia, e le mafai lava ona laaloa, ioe, o le faamoemoe lava i le Atua le amataga o mea uma. E faapena foi la lenei ituaso, tatou o i se pese, ioe, se faaleagaga, ia, e taitai ai i tatou, ia, ona ou agai foi lea e fai se tatalo, faitauina sina upu mai afioga e fai ma taiala, ioe, pei e manaia lava lo tatou amata mea i lo tatou Matai, lo tatou Alii Faaola. Ioe, na tatou o lava lea soona tapisa solo i lenei aso, ia tatou o pisa lava le tagata ia ma le mautinoa, ioe, ua uma ona tatou faatea mea i Matautu Sa, ia e pei o ia upu, ioe, o le tatou atunuu, ia e usi maia le faafofoga se pese faaleagaga, ia ma amata atu ai le tatou polokalame i lenei aso. Thank you. O le a amatamea le lautusi o le Salamo, ioe, fai ma upu e taitai ai tatou i lenei afiafi. Melio, a bill pay solution designed for accountants, book. E amatamea ai le tatou polokalame o lenei itula o le afiafi. Fai mai le lautusi o le Salamo 13, Le Alii e, e te faagalogalo pea lava ia te au seia afea? E te alo ou fofoga ia te au seia afea? Ou te filifili au ma le faanoanoa i lou loto i aso uma seia afea? E faamaualugaina e sili ia e sili ia te au le ua ita mai ia te au seia afea? Le Alii e o lou Atua, ia e silasila mai ma tali mai ia te au. Ia faamalamalama ou mata, ne i ou moe i le oti. Ne i fai ane le ua ita mai ia te au, ua ou manumalo ia te ia. Ne i mitamita e ua sauā mai ia te au, pe a faagaeetia o au. A o au nei, ou te faatuatua i lou alofa, e fiafia lou loto i lau faaolataga, ou te pese atu i le Alii, auā ua agalelei mai o ia ia te au. E malie le tagata lea o Tavita. O le Salamo lea, o le Salamo a Tavita, tusia e Tavita, lau tusi o le Salamo 13. E le i mamao atu na ma talanoa ai ma le susuga ia Sepulona i le mea o le va, va fealoai o le isi tagata ma le isi tagata, le va fealoai o le Atua ma lana auauna o Mose. Tai faapena uma la le va, le va tapuia o le Atua ma lana auauna lea o Tavita. A o le tagata foi o Tavita, e malie e i isi taimi e afai ana faitioga, e faitio Tavita i le Atua i isi taimi. E le muimui, e i ai eseesega o upu na e lua, ae faitio. E i ai ana faitioga i le Alii. A oo foi la ina faitio Tavita i le Alii, sole ta te faalogo atu i ota tino, te ofo le mafai ona fai e Tavita tala i le Atua, pe a oo ina faitio le tamaloa i lona Atua. Ae a oo foi la ina puapuagatia Tavita ua manaomia le fesoasoani, sole, ia e leai lava se matua, ua matua latalata o upu e gata ai upu, ioe, e ave ai le aisiga a Tavita i lona Atua. Tilotilo la i le Salamo lea, lau tusi lea na tatou faitauina mai le fuaiupu muamua ma le lua, e pei e fesili, seia afea? E te faia mai ea lea mea mo au seia afea? O le faapea ma faapea lea mea seia afea? Pei e se a pei e nofo e faatonutonu atu le Atua. Ae oo i le 3 ma le 4, ua ese le sui pei ua toe nofo lava fesili ma toe tali lava ia i ana fesili. Ia ona oo mai loa i le 5 ma le 6, e pei o lea ua avatu loa i le Atua ia le mea, le auga ma le autu ma le faamoemoe o lana olega, ioe, ua lamatia le ola. Ua faasagasagatau mai le lalolagi o e ita ia Tavita. Ona tagi loa lea o Tavita, fai mai le ulutala o le Salamo, fai mai ua tagi atu Tavita i le Atua, ona ua agaleaga mai o tagata ia te ia. Tasi la lea lautusi, mautinoa lava o le lautusi na tusia e Salamo. E ui lava ina ua tatou talia lautele o Tavita, o Salamo a Tavita, ia ae le o, le o Tavita ioe le tusitala o le Salamo na o ia, toatele foi i latou ioe o lo o i ai. Ae mo le lea lava vaega o le lautusi pei ona ou fetauina, e faamatala mai ai ia te au ma tatou uma le ituaiga tagata e i ai le tagata e igoa ia Tavita. O le tagata e faalagolago atoa le soifua ma lona ola i lona Atua. O le tagata e ave atoa, ia ae pei o Tavita e pei lava o oe ma au, pei lava o tatou, o le tagata sili foi ona fai amio masese. A o i la i le va lea, o le va fesootai o Tavita ma lona Atua, e mafanafana. O le mafanafana lea e pei e sosopo ai tala a Tavita i le isi taimi, ae i ai le faapalepale o le Atua. Ioe, e pei e tau agai ina faapena le, pe a oo ina faitio Tavita i le Atua, ioe, ina ua tuai mai le, i tele o ana salamo pei e faapena ai. ina ua tuai mai le tali mai a le Atua, ona pei lea e faapena le, le sa'i o Tavita. Ioe, e le muimui, ae pei e faitio faapena. Ioe, ae aisea e mafai e Tavita ona fai le ituaiga talanoa lea i le Atua? Ona o i ina tonu o lo o taoto ai le vavalalalata o le va tapuia lea. Pei se uo, se aumea mamae, pei se uo mamae a le Atua lana auauna o Tavita. A o le tagata na valaauina e le Atua. Atonu o le mea lea, ioe, talosia i ai se taimi e faapena ai tatou. Ioe, a o tatou sa'i lava i le Atua, e faamatala mai foi i le Atua lona alofa ia i tatou. Aisea? E tatou te iloa teu lo tatou va ma lo tatou Matai. Lo matou Tama i le lagi, faafetai i lou agalelei. Faafetai i lou alofa e taitai ai lo matou ola. Mafuta maia lou Agaga Paia e tautuuluina se auaunaga o le a faia i lenei afiafi e auauna atu ia te oe e ala i le logo puialii ona o matou tagata. E vaivai lau auauna, e oge mafaufauga, e vaivai le gagana, ae malosi ina ua e tautoaluaina. Auina maia lou Agaga Paia, tautoalua le vaivai o le tagata, ia iu ma oo atu foi i toe minute ma toe itula, viia lau afio, aua ia i matou, ona o Iesu lo matou Alii ma le Faaola. Amene. Ia, pei o lea ua ou amataina le tatou polokalame i lenei aso, ioe, ma lenei afiafi, o le aso 8 o le masina o o le masina nei o ai o Oketopa. Ioe, 8, 9, 10, ioe, o le lotu tamaiti, le vaiaso foi lenei o le lotu tamaiti. Ia, pei ua fai si vavevave mai o aso sole, ah, pei ua fai si tuai o le tatou gaioi, ia pei lava lea ua tulituliloa tatou e aso o le, o, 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 o le, ma le kalena faaletausaga, ia lea ua pei lava ua emo ae le ata o lea ua tatou i ai i le toe fia aso. Toe 2 masina, toe 2 masina uma le tausaga, ia, a o lea e le i iloga po o le a tonu ni a tatou mea na fai i lenei tausaga. Matou te faatalofa atu, Samoa ia te oe i le suafa manumalo o lo tatou Matai, fai ai au ma sui o le tautua ma le auaunaga nei, ioe, matou te faatalofa atu ai i lo outou paia ma lo outou mamalu i so o se tafa, ioe, o le tapuaiga a le ausinasina o lo tatou atunuu i le vasega o tama ma tina matutua i le lauaosinasina, tainane foi ia o le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga. E le gata i lea o taitai o Malo, e le gata o taitai o lo tatou atunuu i Samoa i le faigamalo, o Ekalesia, o nuu ma afioaga seia oo lava i taitai o aiga. E faatalofa atu i le tatou polokalame, faatalofa atu foi i le tupulaga talavou, tama ma teine, ioe, o lo o mafai ona tatou feiloai ma mafuta i lenei aso, seia paia lava, ioe, se ua aupito itiiti o lo tatou atunuu, tainane le lalolagi atoa. Manatua foi, e oti atu le tagata ae fanau mai foi le isi tagata. Taamilosaga o le olaga e le mafai ai ona faapea, ioe, a o lona matagofie o lea vaega, tiga na feoti atu, fananau mai, ae le o mafai ona tatou faapea sole le ea ua sioki, ioe, ua tau leai se ea e manava ai tatou, o lo o tele pea, o lo o lava ma totoe le alofa o le Atua, taitai ai le soifua ma le ola. Ia, ae tatou foi i se pese e faatalofa atu ai foi, ia, ona agai mai foi lea amatalia le tatou polokalame. Samoa e pei o ni ufi e tutupu mai si ou tino e. Sa ou miti ma. Samoa ua fia saoloto. Me Ekalesia, tautuana lo ta faavae. Le tavae ia tumau lona mamae. I fulu o le valoaga na i le mauga. Sa Levi taʻitaʻi le malaga. Ia taunuu atu Samoa le nuu o le folafolaga. Me Ekalesia, tautuana lo ta faavae. Le tavae ia tumau lona mamae. I fulu o le valoaga na i le mauga. Sa Levi taʻitaʻi le malaga. Ia taunuu atu Samoa le nuu o le folafolaga. Leai se mea ou te mafaia, Samoa ea, ia ala maia, o lenei mala e matautia, ua na o oe na te toe suia. Leai se mea ou te mafaia, Samoa ea, ia ala maia, o lenei mala e matautia, ua na o oe na te toe suia. Siufofoga ia matagofie ia po o le aupepese a le tatou atunuu, le alii o Mautoatasi, ia ma si ona tamai faletua lena, pei ona outou silasila atu i ai. Taua taleni, ioe, ua faasoaina mai i ana tama fanau. O aso ia pei e tai tolu ni masina, ioe, toeitiiti lava afa le tausaga faatoa e faalogo i se pese fou. Ia po o le alu foi o le tausaga fou, po o le alu foi lava o le tausaga atoa, ia faatoa faalogo i se recording o se aufaipese, ia po o se tagata pese. Ia a o lenei aso, o nei ona po, sole, toeitiiti lava vaiaso ma sau le pese fou. E fai foi i vaitaimi o Lionel Richie, fai foi tagata pepese o lenei atunuu e tai tolu, tai fa tausaga ia faatoa sau se new album. Ioe, faatoa sau i fafo se isi, ia a o le mea lea ua i ai tatou i taimi nei, so le tai vaiaso lava ma sau le pese fou, o le vaavaai atu ai i le natura o mea o le foafoaga ma mea e tutupu, ia pe vaavaai atu i le tamaitai i le savali ane i lona lalelei, ia pei ua fai i ai mafaufauga, ia pe alu atu foi le fiafia i ni mea o lo o tutupu i totonu o le nuu ma le afioaga. E vave sole, vave mafaufauga, ia ma tele o taimi ua vave le tekonolosi, ioe, ua le toe faamoemoe ai i le live guitar, ia po o le live drums ia e fai ai, ia ua fai uma lava e computer, ia mea foi o lenei vaitau. Ia pei o faamanuiaga na e le i maua e tatou tama pepese i tatou foi tupulaga, lea la ua maua i le vaitaimi lenei. Ioe, na o le alu atu lava matamata i le tuugasolofanua ia ma le tauga a taifau, sau fatu ai le pese, maua le pese. Matamata atu i fusuaga i le maketi fou, ia pe matamata atu i le tausae o le vaa, po o le a lava le ituaiga mea e tatai ai mafaufauga, ia, ae pei e faamoemoe lava i le tekonolosi. O isi foi la tama pese, o le mea malie, ioe, e tau le mananaia leo. Ioe, e ta te vaai atu lava, ta te le fia faalogo lava pe a sasaa mai lona leo, ia ona faaaoga loa lea o masini faalelei leo, ioe, pei e faafafa mai ai le leo ma pei, ioe, ma pei e tau manaia mai ai. A o le mea moni lava, sili mamao ai lava lou leo pe a, a, pe ana faapea ou te pese lava au ma fai atu sau pese. Ae pei e faapena, uiga o le olaga lenei ua tatou i ai i le talutalu fou, o le tele o mea e faaleleia ai, ioe, o le leo, o foliga, ioe, e pei e faapena, e faalagolago i le isi foi tagata, ia e pei e, pei e faapena, ioe, e le matua aulelei tele, ioe, e pei o au, e le matua, e pei e, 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 e lelefu, a, e, e, e i ai lava mea e valivali atu lea mea, valivali atu lea mea, valivali atu lea, ioe, se mau mea e valivali ana e mo e ala ia lea, ioe, ia, lena ua alu lava le tauvaga. Mo le taimi nei, ua, o lea ua 5 minute, 9, 9 minute e tea ai le itula, ioe, e 5. O se vaaiga o le tala o le tau ia i matou i nei, Tala o le tau mo Long Beach, California, 76 degrees Fahrenheit ia lona maualuga, 62 lona maulalo faamauina mo le aso, peitai ane, ia lea ua faasolo ina soliata le la, magoto atu le la, lea la ua agai ina malu le afiafi, o lea ua pau ifo mai le 76 i le 73 degrees Fahrenheit lona mafanafana o lo o ua agai ina malulu. O le aso a taeao, 7 faapena foi, 73 degrees Fahrenheit lona maualuga, 62 lona maulalo faamauina mo le aso a taeao. Faapena foi le aso Toonai, 75, 62 lona maulalo faamauina mo le aso Toonai. Aso Sa e auaoa, ioe, tusa lelei le aso a taeao, aso Toonai ma le aso Sa e faapena ona auaoa, ia masalo po o le 75% o le aso e faapena ona leiloa le mata o le la, ioe, faapena foi la i le aso Sa e le i na auaoa, ioe, le 75 degrees Fahrenheit lona maualuga, 60 lona maulalo faamauina mo le aso Sa. Aso Gafua, aso Lua, aso Lulu, aso Tofi, aso Faraile, aso Toonai o le vaiaso fou, ioe, pe a mavae le loto tamaiti o le a sau nei, ioe, lea la e faailoa mai, e susulu malosi le la, ioe, i le vaiaso fou, ia, pe a maea amata atu ai le aso Sa i le aso Gafua, aso Lua, aso Lulu, ia, ma, ma le vaega na ua oso foi i luga le vevela, 85 degrees Fahrenheit le maualuga o le aso Sa, 64 lona maulalo faamauina mo le aso Gafua a sau nei, aso Lua, ia me'i mai le 85, 91 degrees Fahrenheit, 64 lona maulalo faamauina, aso Lulu e 87, 62 lona maulalo, aso Tofi, 85 degrees Fahrenheit lona maualuga, 64 lona maulalo faamauina, aso Faraile ma le aso Toonai, tutusa lelei aso i nā e lua o le vaiaso fou, aso Faraile ma le aso Toonai, 89 degrees Fahrenheit lona maualuga, 64 lona maulalo faamauina mo le aso Faraile ma le aso Toonai o le vaiaso fou. Ia e manatua foi, ia e eseese lava, ioe, le mamana lena o le galuega foafoa a lo tatou Matai, ia e oo atu foi i taeao, ua ese foi le mea agai ai ia le agi a le savili. O lo o matauina 53 degrees Fahrenheit, 53 minute e tea i le itula e 6, o lona uiga e toe 7 minute ta le itula e 7 ana taeao, ia ae oso ae loa ma le la, 26 minute i le afiafi nei, o lea ua 12 minute tea i le 5, uiga toe a o ni nai o pe toe itula 26, ioe, minute tea i le itula e 6 i le afiafi nei, ia manatu e, o le a lilo atu ai, ia ma le iloa atu ai, ia ave o le la i le vaai, lona uiga e goto le la i le 26 minute tea i le itula e 6 i le afiafi nei. 10% le avanoa e mafai ona toulu solo nai timuga i so o se vaega o lenei faoaai, ia po o nei lenei talafatai o le Setete o California, ia po o le County o Los Angeles, ia o lo o matou o tautua atu ai. 54% ia le susu o le ea o lo o i luga o lenei vaega o le lalolagi pei ona matou mafuta atu ai, ia ma le savili lena o lo o agai atu, ioe, sasae, le itu i sasae i sisifo, 10 maila i le itula lona sawasawa, ioe, fetaui lelei ma matou tama ia e luelue mai fafo, na la, fetaui lelei lava le 10 maila i le itula, ia ma le, ma le lue, ma le sa luelue mai o a matou fua savili, ia e iloa atu i le faamalama, uiga, paleni le tala o le tau i lenei aso, paleni le tala o le tau a le palagi, fetaui lelei ma le mea fua savili a le Samoa, ia, tala na o le tau feagai ma i tatou i lenei foi vaega o le aso. If you work in a team, you've Tā sina pese lea, ia ona fo'i mai loa laia lea, tatou agai atu i le i le e i ai le fesili lea pei ua vevesi ai le i lenei vaitau i le ma'i lea na ma'i ai le matou Peresetene. O le pei o le fesili lea e tulai mai, a ma'i le tagata i le faamai, sole e faitau e umi se taimi, a, umi se taimi, e le gata la i le umi pe masalo o le 3, 4, 5 vaiaso i le falemai, ia po o le savali atu foi ma le masina atoa, ioe, e le gata foi la ina e malosi mai, e pei te sau e tau kevakeva mai, ioe, e le iloga ona malosi, ia toe sau foi toe ave i se mea e a foi, e quarantine ai, ia faatoa alu ai i lona aiga, ioe, pe alu i se hotel e nofo ai mo ni nai aso 14, ia po o le sili atu foi, ia faatoa maua ai se avanoa e alu i lona aiga. Ae pei o le fesili lea ua agai mai, sole, ma'i lava le tatou tama, ioe, e le i atoa ese 3, 4 o aso ae toe vevesi le lalolagi, ua, ma, ua, ua, ua malosi le tamaloa. Ma e ala le pese lea, ia ona tatou talanoa lea i ai i le vaega lena. Ua logo tino masani lelei, o tala ua aape mai nei, o tama whanau a Samoa ua fai mo sei. Lau taalo ua malie o, alo saili malo, ua iloa ai o Samoa i o ma o. O si o tatunuu, e le iloa i le fafanua, a o lau taalo, se ua iloa ai taua. Ia lo'i faagatama, ae le galo i lou agaga le tapuaiga. Ia, e pei o nai mafaufauga o viiviiga faamama'i na o le tatou atunuu mo le sa ia tusia ma lagiina le pese, ia e le na o le tagata lakapi, ioe, e agai lava mafaufauga mo tagata taaalo uma Samoa, ioe, e aofia ai so o se taaloga, e le faapea ua fatua faapitoa na o le Manu Samoa, leai o le Manu Samoa ia o so o se tagata taalo, le gata foi la i mea tau taaloga, a o ana tama fanau i mea nei o aoaoga, ioe, le sailiga o le poto salalau, ioe, o outou uma lava o manu a le atunuu, o outou o toa, ioe, o le atunuu, ia e pei ona taumafai le susuga ia Suefuaina e faamatalatala le tala lena ia Manu Samoa, e le o faamatalaina o se manulele, ioe, a o le tagata o le toa, ioe, e afua mai i tua i le atu Falealili, ia manaia, e pei la e faapena le faamatalaina, ia mo lo outou silafia. Aua ne i manatu se isi o le pese lea, ia na o le Manu Samoa, e faapitoa mo tagata uma lava o au tama fanau i so o se ituaiga taaloga ua lauiloa ai lo tatou atunuu e oo foi i totonu o potu ma faleaoga e laugatasia uma lava i le pese lea. Se i ou faailoa atu nisi o mafai ona mafuta mai i lenei vaega o le aso, ia ou te faatalofa atu, ia, sorry. Li Meiema Alam, ia e Lataulu tau le oo lau vaai i o le computer. Ia, faatalofa atu Lasalo Iosefa, ia faatalofa atu from Sydney, malo le tautua atunuu, ia ae manuia tele polokalame o lenei aso. Cheers, ia faapena foi Lasalo, malo, ia manuia le weekend ua na ua aso Faraile outou, ia o lea faatoa tau sasasasa atu le matou solofanua, masalo matou taeao, ia ona matou oo foi lea o matou i le weekend taeao. Ia, faatalofa atu hei vagana, ia mafuta mai foi lau fetalaiga i le Fata Too Tuisamau, ia, ioe, faatalofa atu, ia, malo, o lea faailoa mai e le fetalaiga ia Fata, ia e pei o le aso lenei o le aso o lo o faamamafa i totonu o Aotearoa po o Niu Sila, ia le gagana, the Fijian language, pei e manaia la si vaega lea a Niu Sila, pei e le faapito, aua e i ai foi le taimi na o, e i ai foi le taimi o tatou Samoa, lea faatoa uma atu nei foi le gagana a Tonga, pei tasi la le mea e manaia ai si nuu o Niu Sila, latou te, e aputi, e aputiputi i nai atunuu laiti o le Pasefika, ia e i ai foi la ma tatou, lea la ua faailoa mai e le fetalaiga ia Tuisamau, ia o le aso, ia ou te le iloa po o le a le umi po o le vaiaso atoa, ia o lo o faamanatuina ai le gagana i a le atunuu o Fiti i totonu o le Malo tele, ioe, po o le atunuu o le Malo o le Aotearoa i Niu Sila. Malo faafetai Fata ia mo lea foi tala matagofie ua faaoo mai i lenei itu lalolagi o lo o matou o mafuta atu ai. Malo le soifua manuia i lau Afioga, manuia tiute o lenei aso. God bless. Taase, Junior Taase, ia faafetai foi Taase le feiloai mai. Lita Sope, manaia le musika, malo lava le faamalosi. Ia Sofai Iosefatu Togafau, good morning, good morning from Melbourne, seki le musika. Ah, manaia, faafetai. Ina ua 25 minute e tea ai le itula e 5 i le afiafi. Manatu o lena pe faatoa 12 ia outou i Ausetalia po o le le i taina foi le 12, ia faapena foi Niu Sila, 3 itula lea ua eseese ai matou ma Samoa. O le uiga lea ua ta le 5 ia matou tea ua 25 minute tea le 5, 25 minute tea ai la le 2, ioe, pe a fika faale-mafaufau atu i ai i lo tatou atunuu. Tele ni tala, ioe, ua vavao ma vevesi i le ma'i o le matou Peresetene, ma'i le Peresetene o Amerika ae vavao ai le lalolagi. Ah, pe o le ituaiga fesili e oo foi ia te au, ia pei e ofo lava le loto, ah, e le i atoa se vaiaso o le tamaloa i totonu o le falemai. Ae pei o le fesili tele lea ua oo mai, ioe, pei o lea foi e oo lava foi i lenei atunuu, o a faiga fomai, o a ni faiga e ese mai ia fomai na fai ia i le Peresetene Amerika, e ese mai faiga na fai ai tagata lautele? Ou te le iloa, e le i maua foi se tala, pau lava le mea lea ua oo mai, e eseese treatment e fai i le tagata, ioe, i tagata e i ai oe ma au, e ese foi la i tagata i luga, e le gata o tagata e i luga o tofiga maualuluga o Malo, ou te talitonu e le laugatasia, e le na o nei, e laugatasia uma ai lava le lalolagi atoa e oo lava ia Samoa. Pe tasi la lea mea e mafai ona tatala ai le tatou vaai, ioe, ma tatou iloa ai, o Samoa la, e leai ni a tatou fomai ioe faapitoa lelei pei o fomai a nei atunuu. A o le faiga la Samoa, ioe, tuu a le o se special flight, ia po o se helicopter e lele, ioe, e alu faapitoa lava le vaalele. Ioe, ona o le manumanuga o mea nei o Malo i e o lo o fai ma o latou taitai. Ia, a tatou tilotilo la taumafai e faapaleni le soifua ma le ola lea tatou te ola ai, ioe, e tele lava le fesili e fai i nei mea. Aisea? Leaga e fesiligia lava o lea ua tatou foliga mai le lalolagi, ua le paleni ai i i le equation o le, o le, o le upu a le Atua o lo o taumafai e aumai ina ia laugatasia ai le lalolagi. Ioe. O lea lava la ua manino, e pei o lea lava ua uma ona classified ia tagata ma, le, ma lana matafaioi, a oo foi ina oo mai, ia, e naunau lava le Malo o Amerika ia umi, ioe, le ola o le o lo o tu i le foe e fai ma taitai o lenei atunuu. Afai o e faafogafoga mai oe na sa aafia i le faamai, i ai si ou tausoga lea o lo o ua fesi leva ona tea mai ma le falemai, 5, 6 vaiaso sa i ai i le falemai. Ioe, sau le i tua e oo mai i le taimi nei, masalo po ua 3 i le 4 vaiaso toeitiiti atoa le masina, e le i iloga lava ona recover mai le faamai. Ioe, e le i iloga ona matua lagona, ta te talanoa atu i ai o tau, e struggle lana tautala mai lona leo, lona siufofoga, e fai mai foi e tau tootoo solo ai totonu o le fale e fai ana feau, ioe, i le taimi nei. So, o le uiga la o le mea tatou te talanoa ai, a o Donald Trump, ou te le iloa pe uma pe 2, 3 aso na lavea ai ia le tamaloa ma lona faletua. Ia, A o lea sole ua sau le tala, e le gata la ina sau i tua ua malosi, toe foi i le fale paepae, ae alu atu le tamaloa tatala le mea o le face mask, tatala le mask i totonu ae savalivali foi lele. Pei o mea uma ia e tatau ona tatou tilotilo i ai, leaga foi o le atunuu lenei, pei o lea e mata uma mai i ai le lalolagi. Ae a faapea la o ituaiga faataitaiga la nei o lea e avatu i le lalolagi, pei ona ou pesepese atu, na ma talanoa atu foi ma le susuga i le faifeau anapo, mo i tatou uma lava e le o nonofo i Amerika, e faapena uiga o le tulaga lea e i ai i inei i le taimi nei. E lele lele ane i luga numera o le tagata, fuainumera o le tagata ua aafia i le faamai ma le tagata ua maliu. So lea e pei lava e leai se mea o tupu. Pei lava e leai se mea faatoa e iloa o lea e vevesi i le faamai ina ua e alu atu i le faleoloa, ioe, o feoai mai ninja i totonu o faleoloa tofu le tagata ma le mask. Pau lava lena o si mea foi lea ta te iloa ai e, ioe, a o le upu lava ia o le tumutumu i taaloga, o tumutumu i, ia na ua outou silafia, lea ua alu le play off o le NBA, fai ia training o training o mea nei o footballs ma taaloga uma e oo i high schools. Sole, ia e tau ofo ai la lotaloto i mea ia, ioe. E ese foi le vaai. Ou te le iloa po o fea e fika ai i Amerika lana. Lea la ua faailoa mai e Tuisamau, lea ua foi ia Niu Sila, ua agai i lalo i le level 1. Lona uiga pe sao au fata a level 1 lona uiga ua leaga o i inei e color code, pei o i inei e fai lanu, a o outou la na e pei e fai level, lona uiga a level 1 lona uiga ua matala, ua matala le tele, ua masalo po o le 90% pe sao au faasao mai i fata, o 90% o galuega ia o mea nei o ekalesia ma so o se mea e oo foi i aoga. Ou te talitonu o lena ua i ai le tulaga, e toe laitiiti lava ni nai mea o lo o tapunipuni, ae ou te talitonu lava i Niu Sila ma Ausetalia, o lena ua matala pe a faapea e sao lau matamata atu i le 50, i le level 1 lena ua i ai. Matou i inei, ia, ua ta le iloa le ituaiga lanu lea e lanu ai matou i inei, ioe, mo lena ua outou silasila mai lava, lea lava ua oo ina aafia ai le taitai, ia, a o le taitai e taulamua i le mea o le le fai o se mask, ia, tatou te le iloa pe fano ona aao, ioe, po o tulaga faapena, ioe. Ou te fiafia i ai i le taitai o lenei atunuu, ia, a oo loa la i tulaga faapenei, lea e faitau mai le lalolagi ma mataitu mai le lalolagi atoa, ia, e alu alu foi i Falani, e alu isi atunuu o le lalolagi, e alu Initia, alu ae, e alu alu lava, pei ua ta vaai atu ua alu i lalo le fuainumera. A o si mea a matou i inei, ia, ou te le o iloa po o le a tonu le tulaga o lo o i ai i le taimi nei. Ia, o se mea lea faafofoga, vai tatou foi se pese. DR Production. Sole o lou fia kama, le gala wa e kosa. au seʻi ofi. O au mea ula lava e le o se fia tagata, a mea foʻi lou fikama ae e ke le mafaia. O mea tutupu i le olaga e kau le makaala ia e Salamo, o au lea ua malo. O au mea ula lava e le o se fia tagata, a mea foʻi lou fikama ae e ke le mafaia. O mea tutupu i le olaga e kau le makaala ia e Salamo, o au lea ua malo. Malo, malo, manaia foi nai ia faafiafiaga, ia e fai ma toa i ai le vaivai i lenei foi vaega o le aso, tatou sa feagai ma galuega, lea ua manava le tele o galuega, o feau ma galuega i lenei atunuu, ia o lea ua agai atu i maota ma laoa. Pei ona mautinoa lava e le i le iloa se vaitaimi, ioe. O le matou studio e le ogatotonu o le aoga, ioe, e ogatotonu center lelei ia. O le aoga la, na faapea e i ai le faamoemoe ae i le faaiuga o le masina lenei, masina o Setema, a o lea la ua toe aumai le faaaliga, a o le aoga o le, o le kindergarten, o le kindy, e le se aoga maualuga foi, o le aoga tamaiti laiti. Lea la ua toe aumai le faaaliga le o lo o vaaia le building atoa lenei, ua toe kolo i tua, ua le iloa pe foliga mai e te ua uma le tausaga. O Oketopa, no, toe 2 masina i toe, 10, Novema, 11, 12 uma. Ia, o le a le aoga o le a toe ae faatopetope i le ua uma le tausaga. Ae pei o le foliga lena o le polokalame lena sa aumai, ioe, e faailoa mai i le matou studio, ia o matou aware i ai, ia o matou iloa o le taimi lenei o, ia lea ua uma ia Setema, lea ua agai ia Oketopa. O lona uiga, Oketopa, Novema, Tesema, uma le tausaga, ae na amata ona taofi mai aoga i inei i le masina o Ianuari, Fepuari, Mati, Mati, ia, 9 lelei masina, leai ni aoga, ioe, ia, ae le tutusa lava le aoga mai le fale ma le alu o le tamaitiiti i le potu aoga. Pei o nai lagona na o lo o, ioe, ua aafia ia taimi o faauuga i le taimi o Iuni, o le summer i lenei atunuu, ia, na taumafai lava nai aiga e fai faauuga a latou fanau, a ua le tutusa. Ia, e pei e fesili, o fesili uma ia e agai i ai le mafaufau ina ua tulai mai lenei faamai tele, ia, ma aafia ai le lalolagi atoa, aafia ai le tamaoaiga, ia, sa talitali lenei atunuu i le siisiaki lena e faapea e sau le isi stimulus check lena na faatalitali, a o lea la na maua mai e tatou tala fou foi ia i inei, ia, o lena la ua pei ua toe momono le tama lena i lalo o le moega, ia se i toe aumai se isi faamatalaga mulimuli, po o le a pe faataunuu ona oo mai, ia po o le a nimo atu lava ma galo atu i le vaai, ia sina foi faamanuiaga. Ae tasi o le mea, e i ai lava le masalosaloga e so o se mea lava e i ai lava le taimi e leai se mea e maua fua, e toe saili lava. Pei e tele tupe aumai, ia ae i ai foi le system a lenei foi atunuu e faifai lava toe i ai, ioe, uma atu tupe na aumai. E faapena uiga o le soifuaga, ia, ma le lalolagi o lo o tatou ola ai. O le Aso Sa lenei o le loto tamaiti Samoa, ia, o, e oo foi la i le Aso Sa o nai fanau, lea ua faaleaga uma e lenei faamai. Ioe, ua faaleagaina uma lava, o le uiga o lau tala ua faaleagaina, ia ua le mafai ona o aiga, o matua ma fanau, ioe, e faataunuu taunuuga e masani ai, tapena o aso o aogatala i totonu o falesa, o aogatala i totonu o aiga, o lavalava, tapenaga o mea taumafa, lea ua tele le suiga, tele le suiga, ioe, e i ai, pei ona ou faamatala atu, e i ai lava isi lotu Samoa o lea lava ua i ai le lagona foi lele, Ia, tatou faalagolago ia i le Atua, ioe, ae leaga a tatou atu i le Atua, fai mai le Atua, na e matamata i le Tulafono a le laueleele lena na avatu, o le a tou mai nei la e sii mai le tou tapuaiga ia te au, a o lena na avae le Tulafono, ioe, pe ana faapea se Atua foi lele e saofai mai ma talanoa mai ia tatou, a, manu tatou te o atu i le falesa ae pe faapea mai le Atua, ei, e a tou te agai i ai? Ioe, a fai atu la tou te o i le falesa fai mai, ia o le a tou o i le falesa o lea e avatu le, aua tou te popole mai ia te au, ae vaai lava Tulafono na e feagai ma outou i ina i lalo i le mea te i ai, se i tausi muamua ae, ioe, ona outou omai lea, ioe, e i ai lava lou taimi ma outou, ae tausi muamua ae nai mea na, leaga o lena tou te ola faatasi ma Tulafono a tagata, ia ma Tulafono a le laueleele. Pei e faigofie lava nai manatu faapena, ia ona fika loa lea i ai, a, onosai ai le fia o i le tapuai i le tapuaiga masani, onosai ai le fia o lolofi i le falesa ma, ioe. Leaga a mai mai la le tagata i ina, sole o le a faafefea, o fea e fai i ai le tatou, o a tatou tala a fai? Ioe, pei o lena le mea lea. Ia pei ua faapena isi lotu Samoa lea ua ou tilotilo atu i ai. Ioe, pei ua faapena. E ui lava ina fai i fafo o le faleie, ia, ae maumau lava le taimi. Lotu palagi lea i Talani o matou. Sole, o le lotu lava ina a usitai. 3 Aso Sa talu ai, masina talu ai, ia, te mai i fai atu le matou lotu i totonu i, ia fagota mai le kikala pepese mai lalo o le laau. Ioe, e le i umi lava pe lua, ia, lea ua savali foi i le 4 vaiaso, ua tapuni atoa. Le falesa, le lalo o le laau, ia, a ua fai mai lava le mea a le tagata ia i si ona fale. Ioe, pei o le uiga o lau tala, e taua le usitai. Ioe, fai mai upu o le tusi, lei le usitai nai lo le gao o le mamoe poa. Leaga a fai fai lo tatou, ioe, fai o tatou loto, ae a mai mai le tagata i totonu o tapuaiga ma nofoaga faitele ia e tatou te o i ai, ioe, po o aoga pese, po o aoga mea a le lotu tamaiti, po o a lava, e lelei lava ona tatou toe tilotilo i Tulafono o le laueleele. Leaga e, a tatou, pei ona ou fai atu, ana faapea se Atua e saofai mai ma tilotilo mai tatou tilotilo atu, ioe, e faatonutonu lelei mai lava tatou sole, se vaai le mea lena e, vaai le mea lena e fai atu ai simi. Tausisi muamua ae le mea na fai atu ai simi, tausisi muamua ae le mea na ua avatu e le, a, pei e faapena e faigofie ai ona o tatou malamalama, ae le o le faia o tatou loto ma tatou le onosaia le fia mea la lea na tupu i le faisalamo, a, le faisalamo e 42, a, ma le 43. Fai mai le faisalamo, ua alu ua faaunuua, ave faaunuua, ua alu atu ua tilotilo i le aila, le aila o le oti fafine, a o le aila o le oso o le aila pei o le, o le naunau o le aila, pei o le naunau o le aila i le vai. E faapena uma lava le naunau o le faisalamo i le agaga o le Atua ina ua mamao ese mai Ierusalema, ioe, Ierusalema o le mea e i ai le malumalu o le ogatotonu o le soifua ma le ola o le tagata Isaraelu. Peitai, ina ua ave faatagata o taua ma matamata ai i le aila, ma matamata i le paū o le vaitafe, o le agi o le savili ma le lea ai laulaau ma na iloa ai, a, sole, se leai la o le Atua la i Ierusalema lea foi i i le mea lea ou te i ai. Ioe, e faatafea lava, faatafea faatasi ai ma le Atua. Pe faapena se uiga, ioe, o le tatou, aua tatou te naunau tele, ioe, ae tatou vaavaai i o tatou autafa e aumai ai i ina, ioe, le faatonuga lelei mo i tatou ma tatou usitaia, ae leaga le tatou soona naunau, ia, ae fai ma mea e lapelapea ai si a tatou savaliga. Ia, se pese, mai a tatou, ia, e, le Jerome Gray, whanana Jerome Gray, ia, o nā foi lea whaau atu tātou. Ua o le pogisa faapea ona punitia le la. Puaoa o le lagi, o le timu foi e le muta. Ufi lona moega, tofai ma loimata. Au tilotilo solo, e le tau ai lona loto. Le uso e sau ia, Le vainu lea e te taumafaina, mapu mai le paolo. Le faamalu lea ua e laina, i faamalieina, pau se mea ua ou mauaina. Faalagolago mai i lou tau au e te mapu ai. Lagona le fia ai se 10 sene se i faalava ai. Po o le atofagu pe lava i se papa mafu. Amuia Lasalo ua filemu lona masalosalo. Se i alofa mai o lou ola ua le mafai. Le uso e sau ia, le vainu lea e te taumafaina, i mapu mai le paolo, le faamalu lea ua e laina, ia faamalieina, ua pau se mea ua ou mauaina. I faalagolago mai i lou tau au e te mapu ai. Alofi vae mafia, soo ai le taulaga o Apia. E lafoaina, o ia o se tasi e le alofaina. E masaesae, o lavalava e le taina. Punou ma savali, leai se upu e fai mai. Le uso e sau ia, le vainu lea e te taumafaina, e mapu mai le paolo, le faamalu lea ua e laina, ia faamalieina, ua pau se mea ua ou mauaina. I faalagolago mai i lou tau au e te mapu ai. Le uso e sau ia, le vainu lea e te taumafaina, i mapu mai le paolo, le faamalu lea ua e laina, ia faamalieina, ua pau se mea ua ou mauaina. I faalagolago mai i lou tau au e te mapu ai. Le uso e sau ia, le vainu lea e te taumafaina, i mapu mai le paolo, le faamalu lea ua e laina, ia faamalieina, ua pau se mea ua ou mauaina. I faalagolago mai i lou tau au e te mapu ai. Le uso e sau ia, o le vainu lea e te taumafaina, i mapu mai le paolo, le faamalu lea ua e laina, ia faamalieina, na pau o se mea ua ou mauaina. Siufofoga matagofie, Afioga ia Faanana Jerome Grey, ia ma le pese lena o tou faaigoa. O si ou tauau na e te mapu mai i ai, ioe, pe a oo ina oo mai taimi faigata o le soifua. Manaia, manaia mafaufauga, ia o le afioga i le alii Fatu Pese, o le alii Tusi Pese, ia ma le alii Pese atoa i ai mea i lea foi tama fanau o le tatou atunuu, ioe, le afioga ia Faanana Jerome Grey. I o lea ou te vaai atu foi se toatele o tatou o lo o faafeiloai mai, ioe, Tupai Vailigiligi, Tavita Soatogi Solo. Malo lava le tautua atunuu, alofa atu from Brisbane, Queensland, Australia. Lucia Mafoe, Nuuamoa, malo faafetai Lucia le feiloai mai. Pineula Fuimaono, ia manuia i lau afioga ma le polokalame, viia le Atua manuia faiva, ia ma lavasiga from Melbourne. Malo faafetai, Tala Peili, faafetai Tala, o a mai taua. Talofa i lau Afioga, ioe, malo folau manuia, malo foi le faamalosi tiute masani, manuia le auaunaga, ia, ma lau polokalame. Faafetai tele Tala, tai mo le feiloai mai. Pineula Fuimono, it's 11:30 a.m. Melbourne, Australia. Ia, faafetai tele mo le faailoa mai, ia, ua 11:30, ia, o lona uiga po o le 5:30 na matou fia la itula. 11, 12, 1, 2, 3, 7, a, pea, pe tau sao lata numera le tau. Tapunuu Agavale, ioe, talofa lau Afioga, ioe, faapea, ia, lou faletua lalelei, ia, manuia le auaunaga, faafetai Tapunuu, faafetai le lagolago mai. Pineula Fuimaono, sao lelei le saunoaga a lau Afioga, ioe, e i ai lava le eseesega, ae o le mea sili, e tutusa uma tatou i le silafaga a le Atua. Malo, faafetai Pine, ioe, ae te iloa la le isi mea e tutusa ai tatou, tutusa le tala, ioe, poto o Solomona i le tusi o Auega, Auega po o le ai o nei luma mai. Tasi lava le mea e tutusa uma ia tatou, tutusa ai le tagata lelei ma le tagata leaga, tagata mauoa ma le tagata mativa, tagata matua ma le tagata laitiiti, tasi lava le mea e tutusa ai, tatou te o uma i le ono futu. Pe te lelei e tau i le lagi, pe te faaletonu e tau i Seoli, e tasi le faamoemoe o tatou, e tatou te o uma i le ono futu. Fatatoo, ioe, ua matala tulaga uma i le level 1, ia amuia outou, lelei tele lena foi lipoti ua tuuina mai. Ia, ma i tatou o lo o faapea lava ona saasaa mai, faaaoga mai i tatou musika. O lea la ua faapea mai le fetalaiga ia Tuisamau, e asa faiva ae le asa le masalo i le aafiaga o le tou Peresetene i le Koviti-19, pei ua atagia mai se faapito manu ia tasi, aemaise lava ua sopoia le 2,000, 200,000 a o tagata ua fano soifua i le faamai oti. O lau matau e tele le polokiki ma nunumi faatasi ma ni tulaga e foia ai le Koviti-19 ua faaletonu ai ia faaiuga tonu e tatau ona fai. Ma talanoa atu anapo ma le susuga i le alii faifeau fomai, Misi Powena, pei tasi lena mea na agai i ai le ma talanoaga faapea le susuga i le alii faifeau fomai, a na o se tagata foi lea, ia, ia, atonu e faapenei ua leai, ae ona o le eseesega o treatment, eseesega o togafitiga, eseesega o vailaau, ioe, e ave ia Donald Trump, ia, ma le vailaau e aumai ia te au pe a pisia. O le mea manino lava mea na, ioe. Ma ou te talitonu foi, e faapena foi ia te outou fata i Niu Sila, pe a oo ina mai le tou Palemia, ioe, o le mea e fai, they will give her the best of the best medicine, ina ia, o le faamoemoe ia mafai ona laveaia le ola. Ae a fesili, oi ae faafefea la tagata lautele? Pei o mea na o lo o numia ai le lalolagi atoa. E le na o sa, e oo foi ia Samoa, a po o le a se mai faatopetope o le tatou Palemia, ia po o tagata po o se Minista, e te talitonu ai lau tala. E saili atu loa e tau leai ni fomai lelei a tatou Samoa, o le mea e saili lava o le i ai o le malaga faapitoa a le vaalele, ia po o i ai foi se helicopter e mafai ona laasia le va lea, ia o ituaiga mea lava na. Ioe. Pei e tatau ona o tatou manino ma matala ai le vaai i mea nei o faigamalo. A o le mea la lena, e le o au se tagata e malosi tele lau Tusi Paia, ioe. Ae ou te, e pei i ina e alu lua talanoaga pe a talanoa mai Iesu, e talanoa mai ai Iesu i le mea o le tagata maumea, i le eseesega o le tagata e tele ana mea ma le tagata e leai sana mea. E, o le tele lava o le tele e oo foi i faataoto talanoa ai Iesu, pei e alu alu lava, a o lea lava la e atagia i lo tatou vaitau. Lea lava e atagia i le tatou vaitaimi, e le na o se fua tasi i se Malo, a o Malo uma lava o le lalolagi. Ioe. E oo loa ina satia le soifua ma le ola, pe lutia i puava le soifua ma le ola o e o faimataitai i luga i le faatumutumuga o so o se Malo, e saili lava le mea sili ona lelei. Ioe, a faapea ua mai, o vailaau pito sili lava, ioe, o lo o faapolopolo i ai, ia ma fomai atamamai pito sili na atamamai, o tama la na e, ioe, na faavagavaga, ioe, aua lava ia ituaiga tulaga faapea. So, e tatau ona faamanino ma faamalamalama nai vaega ia, ioe, ina ia mafai ona na, na, na oo i o tatou mafaufau. E tatau foi la i tagata ia i luga o lo o latou pulea Malo, pe mafai ona falo ae si fasimanoa lena se i laugatasia ai ma tagata lautele. Afai o lona gasegase sii i Ierusalema, vaai po o le a sina faamalama e mafai ona oo ai foi i le tagata lautele, ioe, e saili, ioe. A o le mea lava ua tatou mautinoa, e matua misi atoa le mea lena. A alu atu lava le toeaina o le nuu foi lele faavaipou, matai faavaipou ae mai, e pau lava le mea o le faatalitali, ave i Motootua, ave i Tuasivi, ave i... taoto i ina e faatalitali ai le taimi. E faapena foi i lenei atunuu. A o le fesili, e i ai se taimi o le olaga o le lalolagi lenei e mafai ai ona toe tilotilo mai luga i lalo, fai mai a upu, e afua mai mauga manuia o nuu. Masani lava ona ou talanoa i le mea lea o atunuu tetele. A laa atunuu tetele, o le mea e mautinoa, ia siitia atunuu laiti. E le mafai ona laa atunuu tetele ae tumau ai lava atunuu laiti, ioe, faavavau ai. Mea foi la na e, a e tilotilo i ai i taitai o Malo o le Pasefika, e au ona tatou o ae fai mai tatou, ana leai au, o lou taimi lea na fai ai au na tutu ai faletetele ia. O lou, leai. Tilotilo i le aotelega o mea, o le siitia o atunuu tetele i le tamaoaiga, e le mafai ona siitia atunuu tetele nei ae nofonofo ai lava Samoa, Toga ma Fiti i le leai o se mea. Leaga o le natura lena o le lalolagi. E afua mai mauga manuia o nuu, e afua mai atunuu tetele le, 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 le siitia. A siitia atunuu tetele, siitia atu ma atunuu laiti. So it's not so much o, o, o lelei o faiga tagata, a o le aotelega lena o le lalolagi ma le taavalega o lo o taavale ai. Ioe, i le talitonuga lena a le siufofoga i le taeao fou. E le mafai ona nofo lea tagata pe, ioe, tulai mai lea faigamalo ma faapea, leai, o le lelei o le faigamalo. E le mafai lava ona vaai foi, o lea ua i ai, a tilotilo i mea ia ua i inei i lenei atunuu, amata atu ai mea tetele o le mea o le tekonolosi. E le faapea o manuia ai na o Amerika, manuia atu ai ma Iapani, manuia atu ai ma Saina, ioe, e faasafua, o le manuia e faasalafa, e faasafua e manuia ai atunuu laiti uma lava o le lalolagi. So it's not so much o le tagata ma lona atamai, e, ioe, o le mea atoa, o le aotelega lena o le lalolagi, ioe, ae, aua a faapea loa e fai i luga o le lelei o le tagata, o lona uiga, e uma atu loa le tagata lena ma le faigamalo e iloa fai mea, ia ua oti la lena atunuu. E le toe i ai lava la se isi tagata e sili atu nai lo le tagata lea e faia. Vaai e se common sense, tatou te tilotilo lelei i ai. Leai o le Atua lava, o le Atua e silafia mea uma lava. A faapea la e uma loa Hitler, uma loa ma, ma Siamani, sole, o le a faafefea la ona fai? Ae vaai la e uma atu Hitler, ae tulai mai foi isi tagata e iloa fai le Malo Siamani. Ioe, siitia atu lava ma siitia atu lava. E ui lava ina sese mea a le taitai o Siamani na fai, ae la lava e tatou te vaai. Pei foi o Roma, faafia ona tatou faatusa o le manu feai o tatou, a tatou tilotilo i ai, faapefea la Roma i le taimi nei? Faapefea nai tagata la i le taimi nei? O le a manu feai uma lava tagata ia e tusa o le tatou vaai. Sole e lelei le tatou toe tatala te isi le vaai. Toe tatala te isi le vaai. E pei foi la o le mea lea e aumai aemaise atunuu laiti o le Pasefika. E lua loa, tolu, fa, lima se tofiga o se, o se Malo e vaai se Malo tutū fale mai mai, o matou lava o le vaega lava lea. So le toe tilotilo totoa i ai. O a fa ae feoti i le tausaga fou ma le isi, o lona uiga o le a le toe i ai, o le a le toe me'i, o le a toe, le toe i ai se isi fale fou, le toe i ai se isi vaalele, le toe i ai not so ever se isi a development i totonu o atunuu laiti. A foi la le mea lena na fai atu ai, o le Atua, o le Atua o mea uma. E uma atu se tagata lelei, a o le mea manino, e i ai foi le tagata ua uma ona tapena e le Atua e na te taitaia lana lafu mamoe. E le oge tagata le Atua. Ioe. E le tuulafoaia e le Atua Niue. E le tuulafoaia e le Atua Toelau. E le tu, e le faapena foi ona le tuulafoaia e le Atua Samoa. E leai se mea faapea e uma atu loa le HRPP ma le Faigamalo o lo o i tafi o lae, o le a faapefea nei Samoa. Talitonu lau tala, tapena e le Atua le isi taitai e sili atu, faaafe na sili, nai lo i le tagata o lo o i ai i le taimi nei. O mea, leaga a tatou tilotilo lelei ma tatala le vaai, o i ina e, e faapena foi i lenei atunuu. E tulai mai foi se isi lava, ioe, o le, a o lona lelei la o le atunuu lenei, mo le fairness, o le fairness o le umi, o le umi e nofo ai le tagata e na te pulea le atunuu o Amerika, fia, 8 tausaga. Ae a uma lava lau 4 tausaga e te le toe laasia le palota lona lua, ia ua nonoa foi le oti a tatou. O le faiga, mo le fairness, o le, ioe, a o si mea tatou e tuu oti si mea tatou. Ioe, e pei e na o ni nai faata e te silasila ane i ai, ma e toe tagataga'i ane i ai, ioe, e tatou te lafo aso uma i ai, faigofie ai ia te oe ma a'u ona o tatou matauina le taaviliga o le lalolagi, ae fua la tatou matau i le Atua e te talitonu ma ou faatuatua i ai. Na e vaai lea e matala lau silasila, e matala lau vaai, e le pumoomoo, P-U-M-O-O, M-O-O, a, pumoomoo le vaai. E lautele loa lau vaai i mea, ona e talitonu loa lea i le tala lea e taumafai. Ae leai se isi e mafai ona lautele ai. E le lautele i lou toalua, e le lautele i lau faifeau, e le lautele i lau galuega. E lautele i le tala lea na tatou amata ai, ina ua lelei le va fesootai ma le Atua. E faamatala loto e le Atua ia te oe mea e tupu mai ma tulai mai. E manino foi lau vaai, Samoa, ae aua tatou te tau faifai ma taumafai. Leai, e faamatala atu ai ia te oe, na e agai loa le te galue lafo sau maa, ioe, i se mea lelei o le a tulai mai mo lo tatou atunuu. Ioe, pei e faapena se lagona i le taimi nei. Ia, ae lei lava le fai ma tatou agai i se tatou pese. Ia, fai. Te talanoa, e te. pasini O se masikeke mai Fiti O sina sa pasui O ni tamato maliki A fai lava ua tonu E ua tonu i lou finagalo Tafaaipoipo Avane i le Malo E leaga o le taatua E tele ai le tiapolo Te fai sau pepe O le pepe o le po Ha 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 e e e Sau ia la ia ma lou loto tele Fiafia mai ma e ataata pe Seia pesepese atu i le ea Seia pesepese atu i le ea. Ioe, siufofoga matagofie lau faaili e le RSA, ia, ma se tasi foi o alo lea o siufofoga matagofie ua fai i lagi le folauga a le alii o Tavita Soona Lole, ia, ma le pese na taua le pese lea ou te manatua ai si toeaina o si o matou nuu, o si o matou motu i Salafai, matou te le nuu, ia, ae, ioe, Are you over 25? tasi, Have a tasi, clean pe a ma le tasi lua, 18, ioe, pe fa nuu e va ai matou nuu ma si toeaina lea. Ia, o se tasi foi sa fai ma fetu popola o le tatou falefono Mulinuu, ioe, sa avea foi ma fofoga o le Maota, ia, o le afioga ia ia foi Talitimu, Toleafoa Talitimu, ia pei o ia lena sa na ia faaalu ai lona mafaufau, o ona mafaufauga o upu, o le fati, ia, lea lava ua oo mai le tatou vaitaimi, ia o taumafai lava tupulaga o nei po, o nei onapo, ia e tau saili se faiga fou e, ia ae le mafai lava ona aveesea, ioe, le matagofie o fatuga a i latou matutua, ia pei o lea lava ua oo mai le taimi nei le latou tautua. Se i ou agai atu i nisi ua mafai ona feiloai mai i lenei taimi. Ia, Tess Wiko. Ioe, Tess Wiko. Ia, po o le a, po o Wiko, Waiko. Ia, malo. Ioe, sao lelei le saunoaga. E i ai lava le isi tagata e sili atu i lo le isi tagata. God bless. E le sese le tala a Tess. E le sese pe afai e tatala te isi o tatou mafaufauga ina ia mafai ona tatou malamalama. Marie Sua, alofa atu uso, malo foi le tiute, alofa atu mo oulua ma le fanau Tuilaepa. Oi. Ia, talofa te oe le uso, Marie, ia, Marie, ia alofa atu mo oulua, ia alofa atu i le susuga i le alii faifeau, ia, ma le malu o le nofo a alo, faafetai le mafuta mai i lenei itula o le aso. Ia, alofa atu mo oulua ma le aiga i ina i Ausetalia, Marie ma Faitala ma Tuilaepa. Ia, mafuta mai foi ia Etu Ausa Jennings, Nuu, malo faafetai. Ia, ma le toatele o tatou o lea o lo o mafuta mai i le taimi nei. O ananafi, a faapea na e matamata ma i ai sou taimi na e tilotilo ai ananafi i le mea e vevesi mai ai le tatou atunuu, i le mea o le toatele o tagata, ou te le i vaai foi au i se mea faapea. E oo foi i taimi o le tumutumu o le sisigafua i le tutoatasi i na vaitaimi, ia ta te le i vaai lava i le ituaiga tumu lea na, ioe, i tua o le pa, o fale tetele matua le ofi lava. I le o avanoa mulimuli e resitala ai le tagata, tagata palota. O le fesili, o le a le mea ua faapea ai? O le a le mea na le faapea i ia maumau tausaga, o le mea ea e faatalale le tagata i lana, i le taimi e fai ai lana fai, e alu e resitala, po o ai tonu e pau i ai le tumutumu lea na ota vaai atu. Ua faalogologo foi lea i le talanoa mai a le Taitai o le Malo, pei e foliga faapena lana talanoa ua leva, ioe, ua leva na tatalogo ma se fau i le tatou atunuu se i fai ma vaai lau lesitala, a o le e mafai ona sao, e mafai ona sao. Ae o le fesili tele lava lea e aumai, e $100 le sala e avatu ia te oe pe a e le alu e fai lau ekisi, ae 2000 la pe a faapea e te le alu. A, lea la na vevesi, ou te talitonu, o le mea lena pei lea na vevesi ai Samoa ananafi, e fai o taavale ua tumu ai luga o le alatele, o pa ua tau le mafai e leoleo le control le mea o le toatele o tagata. Ae pei o le fesili lava lea, aisea? Ua mafua i se a ona vevesi faapea le atunuu i le last minute? Pei o i ina lea e agai mai le fesili e mo i tatou uma lava. Se i faamatala loto ia tatou po o le a le vaai a tatou, ia aemaise foi la tatou nei e nonofo atu i fafo. Aisea ua tupu ai nei mea faapea? E tatou te fesili pe o anafea, aisea, pe tupu, ioe, po o le a se mea e tulai mai ai. A o le 100 la lea ma le $200, a, pe a e le alu e fai lau palota, $100, a o ananafi la, masalo o i la lea na vevesi ai ananafi o le 2000, a, o le $2000 lea na vevesi ai tagata ananafi. Ia o le mafaufauga foi lele, sole, ia o ai se tagata o taoto ai se 2000 i lana account i le taimi lenei? Ioe, ia, e toalaiti lava fetaui e le aufaipisinisi ma le au tele mea, a o tatou a le lautelega o le atunuu, sole laki pe a o taoto se $100 i se account, se bank account a se tagata. Atonu la tasi lea mea na vevesi ai le tatou atunuu, ae faatupu mafaufauga, ae faatupu lagona, ae faatupu alofa. O fea a tua i ai nei mea? O fea o le a tua i ai le mea lea ua tatou tilotilo atu i ai? Ia na nonofo loa lea o tama ia i luga i le mea, a, ma matamata ae faapenei le feoai o le atunuu. Ioe, le popole i le mea, pau lava le mea, velo atu le Tulafono, velo atu le Tulafono, faitalia le tagata ma absorb, a, faitalia le tagata ma taumafai e faamalu le Tulafono i lona lava mafaufau. Ia ae pei o le feoai aloi, le feoai tagata i luga, ioe, ia tuli le mea lea. O fea la la sau ai sole le tagata ma le 2000 pe a faapea e... O le mea ou te talotalo i ai, ia toe i ai se extension, a, ia i ai se isi extension o le, ou te le o iloa, ou te le i toe follow up ai i le mea lea. Ae ou te naunau lava ina ia mafai ona toe faamatuu mai se extension i le mea lea ia mafai ona lava, lavatia e tagata, ioe, o lona uiga, a faapea nei e 500 tagata, se i fai aega lau maths, a, 500 tagata, faatele i le, ioe, i le 2000, sole, oka, oka, sole, a, ia, te le iloa la po o fea le mea e alu i ai le tupe lena, la, pe a faapea o le a faasala uma tagata e 500, 2000 a le tagata e toatasi. A, oo i le taimi o le palota, 500 tagata le palota, $100 le tagata e toatasi. Pei o fesili uma ia, a oo ina o tatou vailia le lalolagi, ma vailia ia mea tatou te nonofo ma tatou, a tatou tulituliloa i fesili, e fesili, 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 fesili lava, maua le tali. Ioe. Afai te fesili, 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 o le a le mea lea e tulai mai i le 100 le palota ma le 2000 o le, o le, o le, o le, le, o le lesitala. Oo atu uma le aso faasala tagata i le 2000. 2000 pe 200, ia na, a, po o le a lava le ituaiga fika, ia o le 2000 lava, o le 200 o le mea lava e tasi. Fai mai le isi tamaloa, ioe, e nanu atu le tamaloa ae ata lona afine ae fai mai, fai atu lona afine ae fai mai lona afine, Dad, o le, o le was, o le, o le past tense, a o le is, o le taimi nei, present tense. Fai mai le tala a le toeaina, shh, kaua laitiiti. O le is ma le was a tuufaatasi lava o le mea e tasi. Ioe, pei e faapena lagona. A, ia, a oo nei la ina, ina tulai mai numera nei, a o le mea manino, e toaiti lava nai tagata o la e taoto ai le 2000, ioe, i lana tusitupe pe a faapea o i ai se tusitupe. Ae a o le lautelega o Samoa atoa, ai talofa e i si atunuu. A, ai o le mea lea ua sulusulu ai faapea, ia ae leaga a faitau ae foi la, ona o le faiaga ua leva pe afai ua leva ona avatu le mea lea e tatau ona fai, ia ae e le o, ia lea la faatoa laga atu nei, A o lea faapea o le aso 8, ia, aso 8. O lona uiga ua uma, a. Se i toe, se i toe tilotilo pe i ai nisi news, ia ua le maua mai matou news mai Samoa i le aso. Ia na o local news a tatou i inei i Amerika, ia se taimi foi ona faaoo atu lea o tatou tala fou mai i inei i Amerika, ia a o lea ua maua mai le feau, ua le lavatia le malosi o le tatou fai news mai Samoa i le aso ma ananafi, ia tatou talotalo ia, ia oo atu taeao, ua malosi se i maua mai ni a tatou tala fou mai Samoa, ia se i o tatou fai tatala atu ai mio e le se fai tatala foi lele a o se tatou se i o tatou iloa ai mea o lo o tulai mai i Samoa i lenei vaitau. A uma le tatou pese lea, ia o tatou faasalalauga faapisinisi pe a maea le tatou pese lea. Say goodbye, Joe. Me gotta go, me oh my oh. Goodbye, Joe. I'm gonna be rode down the bayou. Oh, my Yvonne, the sweetest one, me oh my oh. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Oh, jambalaya, the crawfish pie, the filet combo. 'Cause tonight I'm gonna see my Michelle Romeo. Ricky Toad, Phil for John and Big L. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. So, so we are, fia fia le ne temi manaia. E whaangalo mau, whaalavelave ai pese pese maia. O matātata pe vai la ala a miliona ua lava. Funa sauia tā whaatōwha ua lava lea. E fia fia tele se whātau oloa e matātata. E tausi pea lelelei o lona vā i fafo ma tagata. Fili sao loa pe ai o se mea o te whaia mō oe. E telefisi papauna patapai a telefoi mamoe. Oh, jambalaya, the crawfish pie, the filet combo. 'Cause tonight I'm gonna see my Michelle Romeo. Oh, big guitar, Phil for John and Big L. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. YouTube ads beat Facebook. Sausau ia, tā fiafia le ne temi manaia. E whaangalo mau, whaalavelave ai pesepese maia. E matātata pe vai la ala a miliona ua lava. E funa sauia tā whātōwha ua lava lea. E fiafia tele se whātau oloa e matātata. E tausisi pea lelei o lona vā i fafo ma tagata. E sili sao loa pe ai o se mea o te whaia mō oe. Ua televisu papauna patapai a telefoi mamoe. Oh, jambalaya, crawfish pie, the filet combo. Oh, 'cause tonight I'm gonna see my Michelle Romeo. Oh, big guitar, Phil for John and Big L. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Here we go! Oh, jambalaya, crawfish pie, the filet combo. Oh, 'cause tonight I'm gonna see my Michelle Romeo. Big guitar, Phil for John and Big L. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. Al Rupio's Tuna Market i totonu o le aai o Long Beach. O loo maua ai o le taumafa Samoa, tale mamoe, supo mamoe, apa palusami, ofu palusami, moa tunu ma siusiu pipi, sapasui, sosesi, povi masima, talo ma fa'i. E faamalieina lou loto pe a e fio atu ma tala atu o aao i le Al Rupert's Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach, California 90805. Telefoni 562 247 1988. Every minute of the day, every hour you're Omi omi te tonu lau o luau Vai le pepese nei mai mau Afifi malu o le tama Vai le lau ulu nei matalatala Le lau fai faapito i totonu Vai i masae pape o se pomu Vela mai loa o le tama se faalaititi Ngā pese ange iso le ngā le oso fia ai le me maua. Talofa e. Ia o le alo manatu i lenei taimi. Ka ki koe manatua ia ia aso foi o ka fai faapusa i Samoa. E moni. I le taimi o le ia aemaise lava le tama lea, ia o le matou aiga e 100 lava popo e fai ai le ulu palusami. Ia o lea ua tatou i nei atunuu. Ia. Ioe, e pau, e ke tau silafia se fale mo i. O lena foi la tau valaau atu ia oe, pe te silafia le fale lea i le Rupert Juniors Market, le i luga o Long Beach, ma le 52. E maua uma ai mea ia. E maua uma i ina se te alu atu ua uma ona sound le Al Rupio's Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach Boulevard, Long Beach, California 90805 o lo o maua ai o taga talo Samoa, tago talo Fiti, pusa mamoe, pusa fai, taga raisa ma taga luau. E faamalieina lou finagalo ma lou loto pe a e afio atu ma tala atu aao i le Al Rupio's Junior Market i le aai o Long Beach pe valaau i le telefoni o le 562 247 1988. Al Rupio's Junior Market. Faapena foi le tautua ia le vaega ua taua o le That's It Custom Seal Screening o le fale laei o le fale ofu, ia e lomia ai so o se ituaiga design, o se ituaiga igoa, o se logo i so o se mitiafu, o le t-shirt, o le polo shirt, e oo foi pe laue, ia e mafai ona lolomia i le taga, ia pe a valaau ane i le alii o Frank Herrera, ia ma le faletua ia Lucy Herrera, tamaitai Samoa, ia ma si ona alii i Mexico, ia ma le la tautua lena, le la auaunaga o le fale e lolomia ai ia so o se design i outou po o se toniga, valaau toniga ekalesia, au taaalo, valaau aneloa, ioe, i le telefoni 310 2533 7903 i le tuatusi lena 1450 West 228th Street, number unit 21, Torrance, California 90501. O le email lena, that's it, at yahoo.com. Valaau i ai i le telefoni pei ona ou faailoa atu, fesili mo le alii pule Frank Herrera, ia po o si ona faletua le tamaitai o Lucy Herrera. Ioe, mo le silafia, au taaalo, au kirikiti, au soka, au lakapi, po o le a lava le au taaalo e agai i le taimi, au toniga, au talavou, au faipese, au lotu, ia valaau ane ia le tamaitai o Lucy po o le alii o Frank i le telefoni 310 533 7903. Ioe, o le tautua a nisi o alo o le atunuu, ia ua mafai ona tautuaina ana tama fanau i lenei foi vailalolagi o lo o tatou aumau ai. Le gata foi la i le alii o Frank Herrera ma le faletua ia Lucy, a ua i ai foi se alo o le atunuu o lana tautua foi i faiga foi o ofu e sui numera o logo, ioe, o ituaiga, po o le a le ituaiga design te finagalo ai, te fai, ua lata mai taimi fai meaalofa, lelei pe te ave se sweaters, hoodies, ia po o ituaiga ofu faapena, e te manao i se, ioe, o le igoa o le kamupani o le iRep Samoa. A faapea la e pei o matou, e mafai ona ou alu tuu i ai le iRep Soft, iRep Siufofoga o le Taeao Fou. Manaia, manaia foi le tautua a lea alii, e stitch la le, e le na te le screen ina, a o lana ia matafaioi, o lana ia e sui i ai ia so o se design, logo, ioe, fuainumera po o le a lava, valaau ane i le alii o Tupai Vailigiligi Keli Pula i le telefoni 562 881 5567, 562 881 5567. O la'u lupe o le soaga o fetu o lona suafa sa falele i fisaga o Samoa. Ua fo'i nei ma le olive mata le tumutumu o lo'u agaga le fuifuivine o la'u rosa fua matala. E ma'eu leke risopoto le fuafuaina o auala loloto ua liu a le vai o Sina i lou loto. Fetu ea o la'u paaga e sili tasi oe i lo'u agaga ia tanumia sou sese i o alofaga. Ou te ioe ma ou amene ia te oe fetu la'u pele. E sili lou tau i penina matai mane tele. Tailo ia rasi o le manoga ma Susana i Sarona pe faatusa tusaina o lou alofa. La'u pele ea i lou loto Maimau pe ana ia i se poto Na te fasino mai o auala o le sami loloto. Ae se'i uta mai moina le fepulefi mai o penina fetu e la'u mama auro pule oe aita. Ua leitioa o Solomona mana upu fatupu alofa i le lili ma ona foga pei o le rosa. Ua faapena o'u mo'omo'oga si a'u fanau i le saolotoga fetu ea fasino pea i le faola. Ou te ioe ma ou amene ia te oe fetu la'u pele. E sili lou tau i penina matai mane e tele. Tailo ia rasi o le panoga ma Susana Sarona pe faatusa tusaina o lou alofa. Pe faatusa tusaina o lou. Tafiola e, pe ana faapea o lota leo. Ioe. Tafiola e, pe ana faapea o taita, siufofoga matagofie, ia, le susuga i le Alii Pese, Risati Parker, ia, mai le nuu o Fugalei, o Savalalo, o Vaimoso, pei o mea uma na e, ioe, e agai mai ai, ia, le Alii Pese, ia, ma ona nuu tu tuaoi. Lona siufofoga matagofie o lo o faapea ona tautuaina ai lo outou paia ma lo outou mamalu Samoa i aso taitasi o le vaiaso. Tess Wiko. Sao lelei le saunoaga, e i ai lava le isi tagata e sili, ia, sa, uma lea foi la ua toe faapea mai le alii po o le tamaitai o Tess, lalo, fai tala sua lea, ia, ioe, ia, o si ou uso matua, ioe, le alii lena, Tess mo lou silafia, ia o lea faatoa ou vaai atu lea ua mafuta mai le uso, ia, po o lona faletua lea na mafuta mai, ioe, ia, o, e matua ia te au, faafetai o lea ua mafai ona ma feiloai i luga o lenei polokalame. Ia, faafetai. Lua fa le moe, e le o le faatalale o tagata, o le le iloa po o fea o le a latou maua mai ai le 2000 o le sala. Talofa e i si o tatou atunuu, na o le tai 100 le pei o isi tagata. Ia, faafetai lua fa, ioe, pei o i ina tonu lava o lo o avatu ai le lagona. O fea se tagata e i ai sana faletupe o le a tapena mai lenei 2000? Ah, e tatou te sole tilotilo totoa i ai, e tatou te matamata i ai, o tatou uma e fai, ioe, mafaufau. Pe ta te le i aoga i le olaga atoa, ta te malamalama lelei i nei mea. Ioe, e lelei ma tilotilo i ai. Ae pei o le agaga maualuga lena lua fa, talosia e le o le faatalale, ina ia mafai pea ia ona mafai o le tatou atunuu ona taumafai se faiga, ioe, e pau lava lena o le faiga e mafai ona fai ai, o le vaai o le mea e tuu i ai lau ekisi. Leolaga, Leolaga Kuresa, faatalofa atu, ia, mai Gold Coast, Queensland, Australia, malo faafetai. Leolaga, Leolaga, ia, malo faafetai le feiloai mai Tapunuu, malo lava le saasaa, o lea ou te vaai atu na o oe lava le fola lea e te, PJ Pule, e maua le 2000 o tagata e le i mafai ona lesitala, ia se i faauta la. Saunoa le taitai o le atunuu leaga polokalame i le TV, ua lava la tagata ua uma na lesitala, ia e fai ai le palota o le tausaga fou. Ua malosi tele le toeaina, malo le tautua. PJ, 2000 la na, o le a le faamoemoe o tagata na, e le mafai la ona palota tagata na. Pe a faapea e 2000 e kisi na o le a aveese mai le. Ia, manaia toe saili mai, fesoasoani mai se isi, ia, e le o maua atu e matou i nei le tele o tatou tala mai Samoa. Ae faafetai la o lea e maua si vai mea lea, si vai liu lea. 2000 tagata e le i mafai ona lesitala. O le fesili tele la PJ, afai la e le i mafai ona lesitala, o le 2000 foi lea o le a le i tonu, le o i totonu o le lola palota, e tele le faaletonu. Tele le faaletonu sole. O isi palota ia e mafai ona faiaina ai le isi, o isi palota e mafai ona malo ai le isi, ia, ae soia ia se i o tatou mataitu po o fea e agai i ai. Ola fiafia, malo lava le onosai, faafetai Ola. Ioe, Mark Aiulu, malo le, tau, le tautua i lenei aso, faafetai Mark. Alex Silao, ua tatau lava i tagata Samoa ona atamamai loa. Ia, lena, faafetai tele Alex. Ia, o Hana Autagavaia, o luga o le tau faafefe, faafefefefe ma luga o le, o le toatamai o le Palemia ina ua luluti atu tiga o pati fou. Sole. Malo, malo Ohana, alofa atu, ia manuia lau tautua, ia fai si pisi o le aso Faraile. Ioe, outou na, ia aua le popole, ioe, agai, ioe, le mea e loa e maua ai le ua tatou taeao ma le Aso Sa, ioe, le toe mamao foi, ia, tapenaga o le Aso Sa mo i tatou i ina i Ausetalia. Ia, ina ua talafia 36 minute e tea i le itula e 6 i lenei, o lona uiga o lea ua tilotilo atu i fafo, ia, lea la ua ua uma le tulaga foi lele o le soliata o le la, ia ua matua goto ifo lava le la, o lea ua agai mai au o le pogisa, ia ua ufitia foi ia fogaeleele. E pau lava le mea lea ou te iloa atu i fafo, ia na o moli o taavale o lo o feoai ae, ia ua pogisa i lenei vaega o le lalolagi. Ia manatu o lena lava o lo o aoina nisi vaega o le lalolagi o lo o taumafai ona mafuta nei. O le vaega o lau polokalame mulimuli agai i ai e masani lava i le fasa o le vale ae taunuu. Ou te fiafia i le gagana, i le kalama o le gagana Samoa, ioe, i upu e masani ona o tatou talanoa e pasi i lau faalogo, ioe, ma pasi i le tatou talanoa i aso uma, ioe, ae e le o mafai ona o tatou manino, ia, po o fea tonu lava le mea e sau ai le upu, ioe, o lau gagana. Manatua foi, ua tele upu nono o lo o faaaogaina e le tatou atunuu, ioe. A e silasila foi i ai i le Tusi Paia e amata le upu nono, Kenese, a, e amata le upu nono, le upu e le o se upu Samoa, le Kenese, Genesis, ioe, o le upu faa-Samoa e fetaui i ai o le amataga o mea uma. Ia e pei a tuu ai nei la le amataga o mea uma e uma le lautusi, a, pei e faapena na toe vaavaai ai ia tama ma tama na i ai le atamai o le Atua i le latou te saili ia ma faaliliu le upu nono mai le upu Genesis, maua ai le tatou upu o le Kenese. Toe lelei foi la upu nono e tele ai a tatou upu o le tatou gagana, ia ae i ai lava la isi upu e le talafeagai i lona faaaogaina, ioe, i le tele o aso. Ia, Alex Silao, Se o togafiti uma nga mea ua tatau ona fai se fuafuaga i lena toeaina. Ia, malo, malo, ioe. Vaai se isi, ioe, faalalo le, i maualuga se toto o se isi, ioe. Ta te faifai malie lava, o lalo lava e maua ai. Malo Alex, malo, malo le onosai. A fale loloma, fale lolama, ioe, faamalulu atu, fai si mamao atu i o le tatou masini lea, ia ua tau le oo foi i ai le vaai, ia e oo foi i mata ia, iloa foi e mata ia matutua, ioe, e leai se mea o le a topetope ai le palota, o lea e lava le taimi. E mafai na sao tele le tala a fale, a o afea foi, Aperila, 7, 6 masina, i se vaai, tele sole le taimi, a. Ia, ae lelei lava lo tatou mataitu ma silasila totoa Samoa, ia, i uiga o nei mea, ia, e pei lava ona ou fai atu, e le o i le tuivalea le Atua. Ioe. Pau lava lea o le lava o le tatou faatuatua, tapena, ioe, le sui latou ia, tapena lau palota pe a faapea o lena e i Samoa, leaga e mo au lava ia, ou te le tuuaia le Palemia, ioe, ma le Kapeneta i mea nei. Afai e i ai se suiga, e sui e tagata, e le suia e le Palemia, ioe, ma le, e le aoga la ona tatou lafo le uluulu o le laau i le Palemia ma le, o tatou, ioe, e pau i ai le uluulu o le laau, leaga o a, o a outou palota e fua i ai le mea, ioe. E le aoga la le tatou inaina, inaina i nei, ae alu atu ese le mea e ave i ai le palota, ia ona toe tulai mai faalaia lea o le mea ma tupu ai lo outou loto tiga, ae afai ua outou finagalo i le suiga, o lena e taoto ia te oe. Ioe, e le o taoto ai se isi lava Samoa e, ia e pei e faapena le lagona. O le palota loa i le FAST, ia, nga, se galue siani kena, o le palota loa i le FAST auā e tulai mai ua cancel uma ngā faiga ia faahikila, faafefea latou o lo o i galuega faavaitaimi faatoa uma ia Tesema. Ia, alofa atu, faafetai, faafetai se galue, ia, faafetai le, le, le faailoa mai. Fou Brian, ua atili la na tele tupe a Tuilaepa e faasoa mo lana pati, auā afai e 2,000 tagata e le i lesitalaina, lona uiga, 40,000, a, la le, le aofai o sala i lelei tele le math sole lau tama o Fou, ia po o tamaitai foi o Fou Brian, a, lelei tele, ia nga ua ma 40,000, ia, se i vaai la i ai. E le laitiiti lena tupe, pe a faapea e moni, ioe, le silasila totoa i ai, pe a faapea e sao le lipoti lea ua aumai, 2,000 tagata O ka o ka e sole se numera. A. Ia, i na o le fasafasa o le vale latou, ia, ae tatou te tuu i le Atua e talosia. Ia i ai se taimi e alu lua, ioe, fasafasaga a le vale, ia e i ai le taimi e sao ai. Ae lelei le sao, ae le i oo mai le mea foi lele ua tuai, ua ui le mai. Ae lelei lava le fasa ma fai le togafiti, a o maua taimi, lea e tele le taimi. Ioe, from now till April next year, e tele le taimi. E moi e le o lava se taimi i le tapenaga o, ioe, a o lau lava faiga filifiliga, o lea e tele, tele, tele lava le taimi. Upu lea o le faitio ma le upu lea o le muimui. Muimui faitio. Pei o le vaega tonu lea ou te fiafia ou te talanoa i ai, o upu o le gagana, o le kalama, o le gagana. E te silasila o fea le mea e sau ai le upu faitio? O fea e sau ai le upu muimui? Faafefea na maua mai upu o le gagana lea? Manatua foi, e le se gagana, ou te pese pea ma ou pese pea. O le tatou gagana, e le se gagana na sau se vaalele faapau mai luga i le lagi, pe se gagana na tago le Atua fai atu ia Kapilielu, lele i lalo e ave le tatou le gagana lea ma Samoa, na e pio ane le ave le gagana lea ma Fiti, ave le ato gagana lea. Leai se mea faapena. E pau le mea na tuu mai e le Atua ia Samoa, o le mea na tuu muamua e le Atua ia Samoa, o lona laueleele, ioe, volcanoes, mo mea o mauga mu, na mumu ae i lena ogasami i totonu o le atu Pasefika, ioe, o le tuu lena a le Atua. O le mea lena e masani ai ona ou talanoa, o i ina na tuu ai e le Atua, e le upu na o le tuu. E mulimuli ai ina, o atu tagata ma ai ina le tuu lea, ma maua ai le mea e tau o le tofi. Na e ave refer le tofi i le eleele. O a eleele? O lou tofi Samoa. A o le tuu a ia, o le tuu o le motu atoa, ua uma ona tuu e le Atua faaagaga mo le tagata Samoa. Ia, e te silasila, o lona uiga la, e faamatala mai i ina, leai la e le faapea se gagana foi lele na palasi mai le lagi. O le mea na tuu e le Atua i i, na tuu ai le motu, tuu ai ma tagata e fai ma ona tofi le laueleele, tuu i ai ma lona siosiomaga. O le a lona siosiomaga? Le sami lanu moana. Ioe, o le a lona siosiomaga? O le laueleele, o laau, o manu, o i'a, o le a lona siosiomaga? O le vanimonimo. O le tafatolu la lena ou te talitonu a'ia'i ai a'u, o i ina na fatu mai ai le gagana a le tagata Samoa ma nuu tutuaoi ma le lalolagi atoa. E faapena ona fatufatu mai e le Atua, e le i au faapea se gagana na aumai se atu gagana togi mai e faaaoga e tatou. Leai. E faapena la lau tala, leaga o i ina e fatu mai ai upu o le gagana. Oe, oe, e fatu mai ai upu o le tatou, o le tatou gagana e le se faapea na togi mai ua uma na fai. Leai, na fatufatu mai e outou tuaa mani ou matua mai le fia afe tausaga, ioe, talu ai, talu mai. Mea na na alai na ou talanoa soo atu ai i le upu o le poto ma le malamalama, e le tutusa upu na e lua. Ioe, ou te pese pea ma ou pese pea i upu na e lua, e le tutusa ona o le taimi, o le taimi na afua ai ma le mea e sau ai le upu. O le palota, ia, na, Fou Brian, ua atili la ona tele, ia, ta. Amelia Tevaga, e mafua uma lava nā mea e tutupu mai i Samoa, ona o le lelei, o le a? Ona o le lelei o le loto ma avea foi lea ma mea ua aumai ai, ua aumai ai ma le paoa o le tagata lava ia. Ae tatou fai tatalo, ioe, ma tatou listen to understand in any situation but not listen to response to powerful, ioe, powerful atu ai le Atua. Malo onosai. Ia pei o lea ou te faitau atua le, le, le lagona o le tamaitai o Amelia, ioe, pei ou te tau le o manino tele, ioe, ae faafetai Amelia, e mafua uma lava nā mea e tutupu mai i Samoa ona o le lelei o le loto ma avea foi lea ma mea ua aumai ma le paoa o le tagata lava ia, ae tatou fai tatalo, ia, ma tatou listen to understand in any situation but not listen to response powerful watu le le Atua. Malo. Le te vaai atu, it's all in caps, capital letters, Amelia, i o te iloa lea lona uiga e a le faapea e le o fiafia Amelia i lona finagalo, po o lona uiga o lea e se mea taua, ua pe ua ua aumai ai e Amelia lona finagalo in caps, capital letters. Ia, malo, faafetai Amelia, manaia, manaia foi le finagalo o Amelia, o tatou, lea tatou te faasoa, lea tatou te tufa, ioe, tatou te le i, aua ne i faumalo se tasi, sao lelei le saunoaga i lau susuga, e leai se mea e mafaia e i tatou o lo o alaala i atunuu i fafo, o le suiga o tagata lava o lo o i Samoa, ia lena tonu lava, ioe. O tatou te fiu lava tatou e avaavau atu i fafo nei, o le ki ma le tatala la i Samoa. Ioe, e maumau ai le taimi e uma ai le energy, ia ma te i ua, ua, ua maua atu ai se isi i le Koviti, ia, a o le ki ma le tatala atoa, lea la na tatou vaai atu o tumutumu mai tagata ia i le, i le, le, le star. Ae e tele le faanoanoaga, pe afai e sao le tala lea ua aumai, 2,000 tagata ua le mafai ona lesitala. Faamata e fia ni tagata Saina ua i le tatou atunuu ua sitiseni, ua mafai ona lesitala, ua mafai ona palota. Tasi lena mea e au i ai le tilotilo Samoa, ioe, e le o pei o lea faatalale, lea tatou te tulei lava e faitau na o tatou tagata, na o tatou tagata palota, o matai, o le, o le 21 tausaga agai i luga, o nai tinā, o fafine ma teine, talavou, ua silia, ua maua tausaga e palota ai, ae leai lava ma se isi o tilotilo ae pe toafia le numera o Saina, ioe, ua mafai ona avea ma, ma, ma tagatanuu o le tatou atunuu, ioe, ua mafai foi ona faatagaina lana ekisi, ioe, tasi lena suiga tele, ioe, e tatau ona au i ai le vaai, ioe, a le tatou atunuu. Ia, a faapea la o le 2,000 lea la alu ese, 2,000 tagata ia o le a alu ese, ia o le mea manino ai leai se Saina o aafia i le 2,000 lena. Ioe, ua leva ona ona lesitala ia ia nai tagata na ia mo le taaloga lea o le a fai nei. Ia pei ua ou faamatala atu mea ia e, ina ia mafai ona faalautele ia le silasila ma le vaai, ia ma au i ai le, le, le silasila totoa i, i tulaga faapea. Ia, pei o nai upu na le na avatua, a, e se a le mea e faafefea na eseese le faitio ma le muimui? O le a le mea, ae faafefea foi na tatou maua, fea le mea e sau ai le upu faitio? Faitioga, faitio faapupulaga a faitioga o le nauna, a, ia sau le muimui. E faafefea o, o a matafaioi e upu ia e lua e mafai ona tatou, e i ai se, e i ai se mea, se, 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 se lautelega o le upu lea muimui e, e tatou te e oo i ai sona lelei, e mafai ona i ai sona itu lelei mo i tatou. Le upu lea o le muimui. E i ai se vaega o le upu lea e fetaui mo i tatou, le muimui. Ae a le faitio? E i ai se upu, e i ai se taimi e lelei ai se faitioga. E, ioe. Tatou te tilotilo i le, se, leaga na ma talanoa atu ai ananafi, ioe, sa fia fai lava sau tala, ia ae pei e, e, e faapena lau tilotilo. E, mea na e taua ai lau silasila i le kalama o le gagana, ioe, e faigofie ai ona manino ia te oe, manino ia te au, manino ia tatou uma lava. Faitio, muimui, ioe, upu ia e lua. A, pe mafai ona aumai sou finagalo, ia, tatou tatalo, ioe, ma agapogi. Leai se mea e faigata i le Atua, o le tagata ma lana filifiliga, o le tagata ma lana, ma lona saolotoga. Toe kukui ese, toe kukuli ese ngā saiga i lakou atunuu, Samoa mo Samoa, leai saiga mo Samoa. Alofa atu, mafuta atu i Melbourne, Australia. Ia lena, e pei o se fesili faatupu manatu. Manatua, lea lava e, e pei o lea lava e, e tulimatai le tatou faitau i o tatou lava tagata. E fia ni matai i lea nuu, e fia ni taulelea i lea nuu, e fia ni tinā i lea nuu. E fia ni tupulaga ua 18 tausaga, 21 tausaga ua oo ua tatau ona palota, ae leai lava se isi o, ioe, o tau ane ai le vaai i le mea lena. Ioe. Po ua fia ni tausaga na o atu ai Saina i a tatou passport Samoa. Ioe, pei e faapena le vaai. Ioe, pei o le uiga lena o le tatou polokalame e tatou te e faalautele ane i ai lau silasila ia ma lau vaavaai i le mea lena. Mo faamolemole, ia ae manaia lava e fai ma vavae a tatou foe i se pese ina ia aua ne i iva le tatou lau faafogafoga mai. Thank. Ia nai pesepesega ia, ia o si pese vave, o si pese telegese, ia o si mea tunu ma si mea ota, ia o nai eseesega lava na, ia aua lava lau faafofogaaga Samoa i lenei vaega o le afiafi. Ina ua 57 minute tea i le itula e 6, ia o lona uiga toe 3 minute ta le itula e 7. Aua ne i galo, i ai le polokalame ioe mulimuli mai, ia o le itula e 10 o le a faafeagai foi le susuga i le alii faifeau ia Samuelu Fagalilo Alopopo Matafeo, ia ma le tautuaina ma le tamaitai o Marina Davis, ia i le itula e ta o le 10 i le afiafi nei. Pe a maea au, ia ona faaauau lea o le tautua a le tatou auaunaga i le tautua lena a le alii faifeau ia Samuelu. O le taimi nei, ia usi mai lau faafofoga o tatou talafou nei i totonu o le talafatai o lenei vaega o Amerika o lo o matou o mafuta atu ai. Ia, se i outou faafogafoga foi o a ni mea o lo o tutupu ioe, i o matou foi tafatafa-fale, tafatafa-maota ma laoa, i la outou faafofoga mai i so o se tafa o lenei kilapusi ma lau faafofoga. Talofa lava. Tala mai i lau fanua. Tala tomua. O le ripoti mai i Matagaluega o le Malo, se mea i nā manaia o le saoloto, lāʻau malosi i lima sesē, o aoga i Kalefonia, faaeteete ma puipui lou soifua, e toalua tama talavou tau faasese, tatala paka mo tafaoga ae le o paka uma, o le finau i le va o Benz ma Kamala. Talu mai i le faamai o le Koviti-19, 592 o leoleo ua pisia ma mama'i i le faamai o le Koviti. Sa taua e Jessica le Fox News e faapea, o le Matagaluega o Faalavelave Faafuasei, 82 o i latou ua aafia. Ma o loo i aiga e malolo seia toe maua o le malosi. E faigata tele le Matagaluega feagai ma leoleo ona o le lautele o tagata e i ai le talitonuga i le faamai e malosi. Ae i ai foi le talitonuga i le faamai e tigaina. O lo o tausiapeaina lava i totonu o le Matagaluega o aiaiga uma lava e tusa ai ma le faatonuga a le CDC ia tausi pea le va i le 6 futu i le taimi o le taofiga o taavale. O le Matagaluega o Leoleo, ua toatele foi i latou ua malolo mai i galuega e pei ona lausilafia e le mamalu o le atunuu i le taimi nei. I la lea vaega sa faasolo atoa atu ai i le 3,100 o leoleo ua malolo ona o le taumafai lava i le taimi o le faalavelave o le Koviti-19 ma le totogiina o le lafoga. Se mea i nā manaia o le saoloto, Derek Harris sa nofo o ia i le toese, sa tuli ai lona faasalaga i le 15 o tausaga i moliaga sesē iā te ia. O nei uma moliaga sa faasaga i lenei taulealea ua solofua uma lava. Ina ua toe iloilo o moliaga na mautinoa le sesē o lena tagi e faapea o Harris, o ia sa ia gaoia mai le tupe iā te ia a o nofo ia i Watts i le 2013. O le Ofisa o Fautuaga Suesue Maualuga na toe saili i totonu o le Faamasinoga Sili ma tuuina atu ai i le Faamasino iā William Ryan, lea na ia faalauiloa manino ai i le faasaolotoina o Harris. Talu ai ua mautinoa le sa tatau ona molia, ae peitai, ona o lalo o le Tulafono e ala lea i le aiatatau o lea ua molia ma tagata foi o le lautele, e le tatau ona toe molia o se tasi talu ai le sesē o le na molimau ma le tuua'i o le ua molia. O le sesē la lea sa saunoa i ai le pule o le itumalo e le tatau ona toe molia ai o se tasi i nei moliaga. O Harris sa filifilia mai o ia i le laina e tusa ai ma le masani o le saili o le tagata faatupu faalavelave mai i le fale o leoleo. O le aso nei ua amata ai ona faagaeetia le tele foi o le tuputupu ae i totonu o le fiafia i le aai o Los Angeles. Sa talanoa ai foi le toatele aua foi le puipuiga ma le malutia, le gata i meaai a o vai e inu, e le gata foi i lea o fale e nonofo ai o tagata. O nei mataupu uma sa talanoa uma lava i totonu o le fale o le fetuale ma totonu o le aai ma le itumalo. Talu ai le puipuiga maualuga lava a o i ai pea le itumalo ma le atunuu i le faamai o le coronavirus. Ia Kalefonia ma lona tala, O ia moʻoni lava o lo o i luga o le numera, ae aua le avea lea ma taimi e faapea e toe tapunia ai le tele o pisinisi. Doctor Ferris a ia na toe faalauiloa e faapea o le a tatala lemu pea lava le tele o faigalotu, o fale faigaluega, o faleaiga, ia ma le tele foi o nisi pisinisi ua tatau ona tatala i le taimi nei. O lo o taofia ma togafitiina se ave taavale na manua i le laau malosi i le aso ananafi i Los Angeles i Sisifo. O lo o i le ICU lenei taulealea i le taimi nei ona o manua tigaina i lona tino. O le itula e 4 i le aso ananafi na tupu ai o lenei faalavelave i le auala i le va o le 80 ma San Pedro. E tusa ai ma le saunoaga a le alii leoleo ia Kai Globus, o le faiā lea i le va o i laua nei, e le o mailoa pe aisea le mafuaaga o lenei faalavelave. O lo o saili atu i le lautele, ae le gata i lea o aiga o i laua na tupu ai lenei faalavelave, po o le a lona mafuaaga. O le Ofisa Leoleo Suesue o lo latou gafa ma lea mataupu, a o le taimi lenei, e le o maua mai se maoti atoatoa o moliaga e faatatau i le ona tupu ai o le faalavelave. Doctor Mark, o se tasi lea o fomai lauiloa i le Setete o California i faamai. Na ia saunoa, e leai se manino mai o le tatalaina o aoga 12 i le taimi nei, i le aoaoina o le fanau i totonu o potu aoga. Muamua, ona o le faamai o lo o pipisi ma le puipuiga o aiga lautele. Na ia saunoa afai e mama'i tamaiti aoga ona pisia lea i matua. Ae faapefea i latou e le atoatoa le malosi o le tino ma le mafaufau. O le manatu autu, ia toe fo'i tamaiti aoga i se taimi o i luma ae peitai i le taimi nei, toe vaai i le numera, o le ala lea o le lē tatalaina o faitotoa o potu aoga mo le fanau. 58 itumalo ua fia tatalaina o aoga. Ae 32 itumalo i latou ua faigata ona o le faamai o le Koviti-19 ma lona pepesi. Ia puipuia lou soifua i le maualuga e gata mai ai o lau puipuiga. O le toatele tele o ma le faigata ona faia o le tui puipuia i le flu. Talu ai le influenza ma lona taunuu mai, e 6 ma le afa masina le umi o le a tatou fetauai ai ma le flu lenei ma le coronavirus. O le lapataiga, afai o oe ua fai le tui puipuia i le flu, ia e mautinoa o le tino gagase, o le fiva ma le ulu tiga, o vaega ia e ao ona e malamalama i ai a o le i faia o lau tui. Afai e maua oe i le fiva e tatau lava loa ona e alu i le falemai i le emergency room. E eseese uma lava tagata i le tui flu. Na ona faamanatu atu pea, e pei o le poloaiga mai o le Ofisa o le Soifua Maloloina, e tatau lava ona puipuia ma lou silafia o lou soifua maloloina i le tulaga maualuga. Ua le gata i le tau faasese ae tuitui atu le faitotoa o le fale o le tasi o le head coach o ia o le pule i le aoga. O i laua nei na tau faasese ma isi tagata i tupe sa faapea e maua e laua e fesoasoani ai i le au taaalo po le au football i le aoga. Sa tuitui e laua le faitotoa o le head coach ma faailoa atu ai ia te i laua ou te le iloa oulua. E tulele taaalo i lauau. O le mautinoa lelei lava o le au taaalo o le football sa taumafai foi se faiga ina ia aveese mai ai o tupe mai lima o tagata. Na molimauina o nei aualii e toalua po o nei taulelea e toalua, o le laua tau faasese lea i le toatele ma le lautele sa tupu i totonu o Sanaana. Ua i lima nei o leoleo o i laua le suesuega ma faailoa i luga o auupega tafailagi e ao i le lautele ona mataala ia te i latou o lo o tau faasese i le taimi nei. O le itumalo o Los Angeles ua pasia ma ua tatalaina o nisi o malae o tafaoga o malae nei pei o le paka ma ua maea ona i ai o le pasia a le Ofisa Soifua Maloloina ma le Matagaluega o Tafaoga ma Faafiafiaga ina ia toe siaki ma faafouina nisi o vaega tatau ona faafou. O nisi o malae tafafao po o paka ua tapulia pea i le taimi nei ona e leai ni fale taele se i tulou ma le tele o mea uma lava e tatau ona faafouina. Ia manatua pea o vaega nei e faatauaina. Tamaiti ua sili atu ma le 2 tausaga ia faia o pupuni foliga. Ia aua ne i tuua na o tamaiti a ia isi tagata matua i taimi uma. tausi le va nonofo i le onofutu, ma faamama o lima pe a uma ona faaaogaina o meataalo ae le i tuua mo aiga. E tolu lava ni vaega o le finauga ma fetauaiga i le va o Kamala, Temokarasi ma Pence o le Malo, o lafoga, coronavirus, ia ma pepa ma'i o soifua maloloina. O lo o faia lenei finauga i le Universete i Utah. O le masani ai lea o le atunuu ia faafofoga pe a le malosi o le sui e agavaa e tusa ma le filifilia i le tofi. I le malea o le va i fafo ma le atunuu ma le tausia o le faavae ma le aano sili e pei ona filifilia i ai. O tatou tala nā mai i laufanua o au nei o Samuelu Matafeo, ia manuia lava o lau faasausauga. Ia, lena ua outou faafofoga mai Samoa, ioe, o le faaliliuina lena o tala fou, ia, mai lenei talafatai o Kalifonia, ioe, ua pei ona tuuina atu ma fofogaina e le Susuga i le Alii Faifeau, e se tasi foi o lo o tautua i le tatou alaleo, ia le fetalaiga ia Fagalilo Samuelu Matafeo. E le gata o lo o galue i totonu o le leitio, ia a o lea foi ua toe galue, ia e na te aoao maia ia tala fou i totonu o Los Angeles, ia ma California atoa, ia ma lenei foi atunuu atoa. Ia e ala le i le logologo puialii ia o lo outou mamalu Samoa, e taumafai lava e tuuina atu i ou maota ma laoa i lau lava gagana. O le mea lea e momoli atu ai le agaga faafetai i le susuga i le alii faifeau, ia e tusa foi o lona ioe, maemae, ia e tapena lea vaega aua lava lau faafofogaaga, ia ma ina ia taumafai e atoa ai le tautua ia a lau siufofoga o le taeao fou i o tatou tagata. E le gata ai le faafofoga a tatou o lo o i inei i Amerika, ia a o i latou foi e le i oo mai i lenei atunuu ma faafogafoga mai, ia e lelei lava ona logo puialii i lo outou paia ma lo outou mamalu, ina ia faapea foi ona matou faalogologo atu ma matou iloa atu mea o lo o tutupu mai i nā itu lalolagi o lo outou mafuta ai, ia faapea foi ioe ona fesopoai i o tatou mafaufauga ma lagona ina ia tupu pea le nofo silafia ma le iloa. Momoli atu le agaga faafetai i lau susuga i le alii faifeau, ia e tusa o le tautua matavela i lea vaega. Ia, manaia nai tala ia na aumai, lea ua tatou, ua outou faafofoga mai, a faapea ua e faafofoga i fafo atu o Amerika, ia lea la ua mautinoa. Tiga na alu i luga numera o le faamai, a o lea lava tou te faalogologo o lea o le a talai le tele o paka, talai le tele o mea, le pei la o le mea lea e aumai Niu Sila, ua oo lava i le level 1 ua leai se isi mea, ia lea la, ia a o si a matou amio i inei, ia pei o lena e matau mai le lalolagi o lo o maualuga pea Amerika i le fuainumera o le tagata aafia le soifua ma le ioe ma le ola avea, ia a o lea lava ua matalatala lemu le tele o ioe o lana o nofoaga ioe mo tafaoga, ia, o taaloga, ma mea e aafia ai le toatele. Pau lava le mea lea e faalogologo atu, ia tausia pea le va, ioe, le va ma le puni fofoga, ia, po o le mask. A o lea la ua outou faafofoga atu, e le itiiti numera o nai leoleo ua aafia i le faamai, e le gata ina maliliu nisi, ia a o lea ua faataotolia nisi, ia e lelei lava fai o oe o le tagata e te fiafia i le tatalo, ioe, tatalo ane ia mo le vasega o leoleo ma lenei lava atunuu, ioe, a o feagai ia ma le fita i tuga o le faamai i lenei vaega. Manaia le faasoa a Alex lea na ou vaai atu i ai, se i ou toe tilotilo atu, Alex Silao, o lea na avatu le tatou polokalame e tatou te talanoa i upu ia e lua, faitio ma le muimui. A o lea la e aumai le tala a Alex, o lea e, lea e faapea le manatu o Alex, e ala ona tupu, o le upu lava ia muimui, e leai se taimi e lelei ai. Ioe, e leai se taimi e tatou te manatu e faapea e i ai se taimi e tatau ai ona tatou muimui. Ioe. A o le sao lena o le tala. A o le tasi la lea ata e tatou te iloa ai, e leai se isi e amiotonu i lalo o le la lenei. A e fai mai nei ia te au e te le muimuia se tagata, ona ou fai atu loa lea, e lelei lou toe silasila totoa. Ioe. O i o o pei e ala ona tatou a e vaai nei i le upu lena o le muimui, te fiu e sue se upu e fau mai le upu lena o le mui, a, muimui i le prefix ma le suffix ia ma le body o le, o le, o le upu. A, tatou te agai i ai e vaevae le upu, o fea le upu. Ae te silasila la i le upu lea e tau o le mumu falo, a le mumu falo. E i ai le mea e tau o le mumu ulaula, mumu saesae. A, e te vaai la i le fauina o le upu lena, ae tilotilo i le upu mumu saesae, e pau lava le mea e mumu saesae i ina o le afi. A, o le afi le mea e mumu saesae, a oo foi la ina faamatala le mumu saesae o le agasala a le tagata, e faapena lona faamatalaina. A oo foi le, le toto lea e aumai le pese, ioe, o le agasala ua mumu ulaula. A, e mafai ona fau mai ai i ina le upu lea o le muimui. Aisea? E leai, leai, leai se taimi e lelei ai se mea e faia e le upu lea, muimui. E fetoai lava le muimui. Pe toalua tagata e alu ai le muimui i ina. A, ioe. E le mafai ona e muimuia, e mafai, e mafai ona e muimuia toatasia le tagata. Ioe, i lona uiga, ia, ua, ua faavalevalea le mea a tatou, a, le mea foi lea o le tau talatala ifo lava le tagata iā ia ma muimui lona lava loto ma lona mafaufau. O le eseesega la lena o le muimui ma le faitio. O le faitio, e mafai ona ave toatasi lava si au faitioga. Ioe. O le faitio foi la, e tatau ona voice le opinion. We have to voice our opinion. If anything that you feel negative about, e tatau ona, ona voice le opinion. E le mafai, pei o le mea la lea na talanoa atu ai ia, ia, ia le faifeau fomai Miss Powena ananafi. E le, na, e, pei o le mea lea, e le tatau ona oti i tua o tatou manatu ma lagona. E tatau ona sii le lima, sau, e tatau ona voice le opinion. Ioe. Pei o le tala lea e fai soo e, e, e faipule i Samoa i le taimi, a, aua ne i oti i tua lagona. Tusa pe avatu oti mai luma o, a ia iloa e luma, iloa i lumamea, o lea na voice le opinion, o lea na faailoa atu, aua ne i gugu tatou, a o lea e i ai se mea e te iloa e tatau ona faamalamalama pe faamanino. E ese mai la ma le muimui. Mumu saesae, muimui, a, ua, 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 ua leai se, leai ma se mea e sao i le mafaufau. Ioe, na o le ita lava le mea lea e tulai mai, ua mumu saesae, le, le, ia na o le pau lava lea o le mea, o le tau faaleaga, ioe, faafesagai loa le toalua, ioe. Ia, e lote atu lava le isi tagata la e faasaga mai mata. Ioe, o, o, o nei ona po, ua mafai ona e muimuia le tagata la e te nofo i ou autafa, i le mea o le text, ke lua talanoa lava ma le tagata la e nofo i kalagi o le tagata lea e te ita i ai, ka inoino e vaai atu ia i maka lea mea, a, fai atu ai i luga o le text, a la e te nofo i autafa. Ioe, e ese, ua eseese la ituaiga formation lea ua, ua, ua form ai le, le muimui. Pei o tatou tuai tatou te omai e le i i ai se tekonolosi seiloga e talatalanoa foi lele i se mea e, a, sole te fai atu, sole, a tautala mai nei pei o le Atua sole a na o mea, a, pei e faapena, a, ia aemaise lava la le itupa, ioe, o tinā. A o le mea foi la, ua muliga foi tinā sole i tamā. Ioe, te te iloa lelei lava ituaiga mea o la e muimui. Tau le lagona ni leo, ioe, o mata ia e o faapenei maka ma le ulu, ioe, ae le lagona ni leo. A tapasi atu ai la e autafa, ua te i lava ua le lagona ma se leo. O i ina la e faamatala mai ata ita, sole, o au tonu lava lea e avau i le mea lea. A. A o le ituaiga mea fou la lea ua sau nei, a fai nei la se, fai nei se a foi, se fe, a, pe faafesagai se ekalesia, pe fai se fono se ekalesia, e te tilotilo atu lava, ioe, e le o faasaga mai luga o lalo o le telefoni, ioe. Ia na fai mai lava lea o oe, a lea e te nofo i Okalagi, a, e, po o a ni, na o mea matautia. E leai se taimi, lea la e aumai e Alex, e leai, it's never a minute e sao ai le mea lea o le muimui. E leai se taimi e tatou te faatagaina ai le muimui e sao. A o le faitio lava ia. E i ai le taimi e, e, e te faitio ai mo se mea lelei. Ae te silasila oe faapea tala, se ua na o le faitio ma nofonofo. Aua le faitio, na o le faitio, faitio, faitio. Ae vaai la i le upu sau ai le upu. o le fai, ia lea tatou te iloa uma lava le mea o le fai, a, e, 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 e fai se mea. O le upu o le tio, e maua ai le upu o le matatiotio. O lona uiga, o le tio lava ia e mafai ona maua ai le mea lelei. A, ioe, po o le tiotio, leaga le tama sole, e tiotio le tautua. A, leaga le teine sole, e le mafai ona faaletonu se mea e tiotio le pupula, e tiotio. E leai la se mea e lape ai le upu, a. Ae ina ua faaopoopo i ai le prefix, le fai, a, lena la pei ua sosoo ai upu e lua o le faitio. Sau ai ma le gaa faitioga, ae i ai taimi e lelei ai le faitioga. A o le muimui lava ia, e leai, leai, leai se taimi. Ioe. Pei o upu na e lua, e pei e a, a tatou le manino lelei i lona fesootaiga ma le mea e maua mai upu, e tatou te feaveaia la upu na e lua. Ioe, o le a le uiga o le tala tatou te e i ai le taimi e mafai ona tatou faapea, ioe, e i ai le taimi e lelei ai le muimui. Ioe, ae te iloa foi e pei e faapena le gagana i isi taimi, se lelei lava le muimui tatou te tua i ai, ia a o fea a tatou tua i ai se i fai foi ma fai tasi se tatou muimui. Ioe, pei e faapena, pei e faamalie foi lele lona faiga. A o le reality lava ia o le gagana ma le kalama i le gagana, e leai se taimi ia. Aisea? Leaga na o le tagata e mumu saesae le ita, a, ioe, e, a oo ina mumu le ita ia te oe, na o mea leaga, mea leaga lava. Ae, ae tusa lava la pe, pe ita lou loto, a, lou mafaufau, ia, ae i ai lava le taimi faapea, se i voice lava lou leo i le mea lea, leaga o lea ou te vaai atu a. O lona uiga, o le faitio lava ia e tatau, you have to, I have to voice my opinion. A, i ni, ni mataupu foi ia e, e, lea lava e tele na, na, na fefaloai po ai. Ia a ta nofonofo lava la, e leai sata leo e faia i le mea lea. A le iloa po o lota, o lata, o lata leo e maua ai se filemu, a lea la ta nofo, ua oti ai tua lagona. A, ua oti ai tua ua le mafai ona ave i luma i se mea se i nuti faatasi ai mea e maua ai le saoga, ia, ma le, ioe, e, o nei mea tatou te soifua ai, a, a o le muimui lava ia. A o lea foi la ou te fai atu. A ou fai atu nei iā oe o au ou te le taumuimui, ia, o le isi la talapelo silisili la lea o au. Ioe. A o le muimui lava ia, ua tatou faia uma lava, e oo lava i le aufaigaluega, ioe, e muimui uma lava tagata. Leaga o le ata lena na aumai i le amataga o le tala o le Kenese. Ioe. A i ai la le mea e mafai ona, ioe, leaga a oo nei ina tatou faapea, e i ai se taimi e, te, e, e, e lelei ai lou tu e fai sau muimui. E sese la le mea lena. I, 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 le, i le tagata e lelei lana kalama i le gagana. Ioe. E, e sese leaga e leai se taimi e sao ai le mea lena. E leai ma se taimi o le iota o le, o le gagana Samoa e mafai ai ona, vaai lea na iu lava i le tala o le Tusi Paia na muimui, o ai lea na muimui ia Mose? A lea na, na iu lava ina ma'i le pela. A. O le uiga lena, a o le faitio lava ia, ua, e tatau ona tatou faitio. Ioe. A faitio soo foi ua le manaia le fai na o le faitio, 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 ae leai se mea e faia. Ia, pau la lena le mea e leaga ai le faitio, a. Aua na o lota savali atu lava faapena, lea foi ua sau le alii faitio, a. Na pei lava lea o se gao o lota savali atu ai i lea mea, sole, sau foi le tama, ia na te i lava lea ua tuu i ai ma le koma liliu i le va o le i ma le o, a, ona le logo lelei loa lea lea o le, o le upu faitio, a. A o le upu lava ia faitio, Samoa i lau faafogafoga mai, e i ai le taimi e tatau ai ona e faitio. A o le muimui lava ia, leai, leai, leai se taimi. Ioe, tatou te muimui, a o le mea sili la ona malie, e leai se taimi, ae tatou te tau muimui uma lava. O le taimi e te fai ai se tala e negative i le isi tagata about the other person, about the third person, o i ina e, ioe, e faamatala mai ia ia, pe ta te talanoa na o taua, ae involve ai le tagata lona tolu i le ta talanoaga, negatives, ah, negatives, uma lava le la ave i ta talanoaga. O le mea lena tau o le muimui. Ae malie foi la le mea, e i ai lava le taimi e te muimui foi lava oe ia ia te oe. Fai toatasi lava si ata ita muimuiga. Ioe. Pāpā toatasi lava, ioe, o le toatele lena o tagata ua oo i ai le mea mo le limatete ma le fasi o tagata. Ioe. o le nofo e le mea na tupu ua leva, ae taumafai lava le ita e muimui, mumu saesae, mo u mo u, a e fau mai le upu lea muimui. Ua mumu saesae le ita, ioe, na fafau, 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 pāpā toatasi lava. Ioe, se na oo loa laia lea ina sue loa ma le mea e fasioti ai. Matautia lena o le mea o le ita ua mumu saesae. E le galo ia te au le aoaoga a le isi faifeau toeaina ua penisione e tu pea i lou mafaufau lana aoaoga o le upu Eperu na mamafa ai le toeaina, ua galo ia te au le upu. Ae faapea le tala toeaina, o le tagata ua mumu saesae le ita, o le tagata lena ua elo. Ioe. A o faafogafoga mai le toeaina le faifeau e ana le, ua alu lava saili e sao. Sao. O foliga uma e foliga i ai le tagata ua ita, ua tiga le loto ua ita. Ou te iloa e i ai isi taimi ou te nofo foi au tilotilo atu i le faata i ou foliga ita, sole sao la. O au la le isi elo i luga o le fogaeleele. Ioe. A o le mea uma ia, o le vaega nei o le gagana, a oo ina aoaoina lelei ai tatou i le kalama o le gagana Samoa, e i ai lava upu e le tatau, ioe, e pasi i lau faalogo, ae i ai upu e te faalogo atu. E pei o le upu lea, lea lava ou te pese atu, pese atu, po o ai lava e luia au i upu ia, lea ou te fai atu, a e fia luia au i le upu ia e lua, po o ai lava le atamai, o le atamai ma le poto. O lea lava ou te, a i ai se isi na te luia au i upu na e lua, fai mai e tutusa, lea ou te fai atu, e le tutusa le atamai ma le poto. Ioe, e le tutusa upu na e lua. E eseese mea e maua mai ai upu. O le ata mai. O le ata ata mai. Tu ma tepa i le ata. O le ata o ai? O le ata o le Atua na aooga ai outou tuaa ma o tatou matua. Maua ai le upu atamai. E le i maua i se taimi tasi tu i luma mai o le 1830. Na maua i tua atu o le 1830 ina ua taunuu misionare ma fausia lau pitautau, ia, po o le alphabet order a tatou, ioe, A E I O U F G L M N O P S T V. Faatoa maua i ina le mea e tau o le faleaoga. Ioe. A o le atamai lava ia, o le ata na tapena mai ai e le Atua o outou tuaa ma ni ou matua mai le amataga o Samoa i le lalolagi lenei. Na aooga mai i le a? Aooga mai i le ata o le Atua. Vaai la i le tele o le mea lena. A e saili nei la i ai, le mea lena e fai mai ai si tatou o le Atua e le faatoa taunuu atu i Samoa i le 1830. Leai, Samoa e, ou te molimau atu, o le Atua o Isaraelu, lea tatou te faaigoaina o Ieova, o le Alii, leva na saofai i laueleele o Samoa. A o le, a foi le nofo atu, o le tuu a le Atua, e leai se isi na tuua, ia, o e le i tuua e, e Atua o le sami ma le Atua. O le Atua lea. Lea tatou te fai mai o le Atua o Isaraelu, o le Atua foi lena o Samoa. Leva ioe, na i Samoa. O le ata la o le Atua lena, na aooga ai i tuaa o le tatou atunuu mai le amataga. E sau ai le upu o le atamai. O le atamai o le Atua na fautua ai outou tuaa ma ni o tatou. O le image o le Atua, o le shadow, shadow o le Atua, ioe, na ia aoao mai outou tuaa. Ia, a na, e taunuu atu le gagana lea ua tatou faaaogaina le T ina ua taunuu, ia o si a tatou mea lava lea na tatou omai le amataga i le fia afe tausaga. Ua leva ona i ai le tatou gagana. Fau na i ai le gagana, na fau mai le siosiomaga, le tafatolu, le sami, eleele ma le vanimonimo. E le o se gagana. Le mea na ou te fiafia ai lava ou te talanoa, o le tatou upu e faauma i ai le tatou polokalame, o le upu lea ua taua, lea tatou te vaavaai, tatou te faalogo, na ou talanoa atu foi i le upu e tau o le monotaga. Lea na ou talanoa atu, ioe, lea e vevesi ai Samoa i le faiga o le monotaga. Ioe, toatele tagata, na ona faalogo atu lava o le monotaga, tasi lava le mate o le tautua. Tatou te malamalama uma i le uiga o le upu tautua, a o fea sau ai le upu monotaga? O fea sau ai le upu monotaga? A, e ese le taua o nai mea ia. Ia, hello Vera, ia alofa atu mo outou i ina i North Dakota. Ia, ae e, leaga e le aoga o le mea lea o le malamalama i le kalama o le gagana Samoa. Ioe, e te iloa ai. E te vaai foi la i lau tala lea e fai atu, e i ai failauga oka se a faafogafoga lelei i, ae e te tasi lava lau faalogo pe a faapea e lelei lau kalama i le gagana, se lau faalogologo e oti atoa, e le lelei le kalama ae lelei le tautala i le aganuu ma le a. E pei o le uiga lena o le tatou polokalame, anofale o le upu lena. Ia o le a faauma atu i ai lau polokalame i lenei fetaui ia ma le oo mai le susuga i le faifeau e faaauau le tatou polokalame i lenei po. Anofale, e i ai upu a Samoa lea na talanoa mai ai le tamaitai faipule, ioe, e le o le fale a o le anofale. E tasi lava lau faitau, e faigofie ona malamalama, leaga o le, fai mai, o le a la le mea e tau o le anofale? O le a le mea e tau o le anofale i lau faafofoga mai? Ioe. E mafai ona e faapea o totonu o le fale, o mea i totonu, o mea fale, ioe, o le fale o le atigi fale, ae faapefea la le mea e tau o le anofale? E sau le upu e maua, e maua ai le upu o le ano, a, o le aano, o le aano e sau ai le upu anofale. A faamatala la le upu aano, ae tilotilo foi, a, o lou o ivi, a, a, e alu alu lava le tala a le tagata Samoa, le loomatua po o le toeaina Samoa, e alu alu lava le tala a le toeaina. Ka fe, ke ke loa, vaai o le kama ngā ma le keinga o ivi ma aano. A, o ivi ma aano, but remember, bones and flesh are under the skin. A, under the skin. O le pau e i fafo ai totonu le aano. A e tago foi la e titae le niu, pe tae le popo, e i fafo le atigi, a o le aano i totonu. E sau ai le upu lea, ano. O le ano la, e faasino i le totonu. E a, se pisao oe, a, a mea, pe a. E tatau ona manino o tatou Samoa, e leaga i mea ia o le tatou, o le gagana, a, e masani lava tatou se ioe e le o le fale a o le anofale. Faamatala la le anofale, o fea le mea e sau ai le upu anofale? E tasi lava le malamalama, leaga ua lautele lava le tatou malamalama, e talanoa loa i le anofale, ia o totonu o le fale. Ioe. A o le mea e sau ai le gagana, pei ona ou fai atu, le lautelega lea o le tafatolu, o le, o le vanimonimo, o le eleele ma le sami. E lea la e maua mai i, a, o le, o le, o le, a foi, o le siosiomaga e sau ai le upu anofale e afua mai le upu aano. O le a le uiga upu o le aano? O totonu. E pito i lalo le flesh, soo ma le bone, flesh and bones are under the skin, our skin, le mea lea, le pau lona lea. Tua i le niu le tau te e titae pe sui, ioe, ona faaaoga laia, e uma ona tatou tae lea o le niu vaelua le atigi, a o totonu e i ai le aano, a, le aano lea e maua ai le upu lea. A, ia, pei e faapena atu ia le vaega o lau talanoa, ioe, i le vaega o le gagana, ioe, ia, e faifaimalie atu pea, ioe. E le o au la se tagata e lelei lau tautala i le aganuu pe a e pese mai se lauga, ioe, e le maua la e au le meaalofa lena. A o le meaalofa lea ia te au, o le kalama, o le gagana, ioe, na ou fanau ma au, ma aoaoina, ma ae ese foi la tagata e i ai le mea o le gagana, ioe, failauga, ioe. Ou te fia maua la le meaalofa lena, ae o lau lava gagana, a ou faitau la ma ou mafaufau ma ou fetuunaina le lauga a le tagata lauga e i ai le meaalofa, faitau afe ma afe vaega o le kalama na e oti ai i totonu i ina. Ioe. Ae manaia, e lelei la lou silafia o le kalama, e faigofie ai ona e faitauina po o ai le tagata e lelei lana failauga. Ioe, e manino lelei lau faalogo, e manino lelei e sese upu la e faaaoga. Ioe. Pei o le uiga tonu lena e amata atu ai ia le vaega lea o lau talanoa i le gagana o le kalama, grammar. ioe, i le gagana Samoa, ioe, e taua tele mo i tatou, aemaise lava ia le tupulaga Samoa. Na tele na ma finau i ai tagata na matou, ioe, i le upu lea o le matau ma le maitau. Ioe, tasi na upu a outou faafogafoga lelei i ai, ua toatele lava e faaaogaina o lau maitau. Ioe, ae, ae afai la e te lelei ma e silasila i le kalama, ioe, na ou fai atu lea ia te oe, e i ai se upu faa-Samoa faapena o se maitau, o le upu sao o le matau, M A T A U. Ioe, ae faigofie ona ta, a o la tatou te o la e saili, o fea la e sau ai le maitau, vaevae le upu maitau, fea sau ai le mai, fea sau ai le tau. Ae a tilotilo le upu matau, lea la e sau ai le upu, ioe, o le matau, le matau, lea e matau ai le i'a, o le nauna, a, o le nauna o le matau lea e matau e lave ai le i'a, e matau ai foi, o lea ou te matau atu, pei lava e sese le faataotoga o le tatou, a, matau lena. E, a e faafofoga, toatele lava fai, e, tagata latou te faaaogaina le upu maitau, a o lau lui lena mo oe e faafogafoga i lenei po, alu e saili, ona e talitonu ai lea. A e i ai lava tagata faapitoa e te faalogologo, e tasi lava lau faalogologo e te faalogo atu lava i le faaaogaina o le kalama, e sao lelei. E i ai foi tagata e te faalogologo atu ua masani ai o le maitau, maitau, maitau. Ae a tatou o e saili fea sau ai le maitau, te fiu e sue. E te fiu e sue i le gagana Samoa, e tasi lava lau tala, a e se o le upu maitau. A o lau lui, na togi mai luga i le lagi le upu lea maitau. Leai, se na fau le gagana, na fau le gagana a le tatou atunuu. Ioe. Ia. Talitonu o lea ua ua lata lou taimi. Ta atu se tatou pese lea, ia na foi mai loa foi lea fetaui o lea ua taunuu mai ia le o le a faaauauina le tatou polokalame i lenei afiafi. La'u aisa ua liu suavai, O la'u rosa ua le fua mai, Ae ua ui moto e se isi. Ia, ua lelei ona o le tatou taimi ua vave, a o lea ou te vaai atu e i ai le fesili lea e fesili mai Leti Naseli. Faamolemole po o le a le sao o le faaupuga lea, nofo a alo po o le nofo i alo. Manaia, manaia le fesili. Ia, vaai la i le mea lea ou te fai atu ai i le taua o le kalama. Nofoa, o le nofoa alo, nofoi alo. Nofoi e faasino i lou noo. Ioe, o le nofoa lea ou te nofo ai. Alo. O Samoa, o le upu lea nofoa alo, e tele lava ina ave i fanau a mea nei o faifeau. Ioe. O le gagana lea lea ua aumai i le taimi lenei, a e faafogafoga lelei i ai, o lea la ua palu mai le upu ua sese, o le nofo i alo. E le sao le upu lena. Aisea? O le faamoemoe o le nofoa lea e nofo ai le faifeau, e agai i ai ona alo. Ioe, e uma atu le faifeau, a o le faamoemoe e tulimatai e au i ai ona alo i le nofoa lea. E afua ai le upu, nofo a alo. E leai se upu e tau o se nofo i alo. Vaevae foi la le upu, nofoa alo, nofo i alo. E faasino la le nofoa i le nofoa lea ou te nofo ai, ae faasino le nofoi i le noo. Na e tago lea e te tilotilo ma vaili mea ia o le gagana, e le talafeagai le nofo i alo. O le upu sao, se ou te ua ou le iloa atu po o ai lea na fesili faamolemole. O le fesili Leti, o le, o le, o le uiga sao lava lena. A, a e faalogo la i se tagata o faaaogaina le upu lea nofo i alo, na e iloa le musumusu i ai, leai, e le sese i le kalama. Aisea? A lea ua ou vaevae atua. Nofoi, e faasino le nofo, le mea, le noo, i le noo o le tagata, le alo. A, faafefea na fesootai le tagata, o le alo, o le alo ma le nofoi, faafefea na fesootai? Peitai le nofoa, o le nofoa lea ou te nofo ai, o le faamoemoe o le nofoa lea ou te nofo ai, a ou oti, e agai mai i ai lau fanau. Ioe, e fesootai la le nofoa ma le alo. Ae le mafai ona fesootai lou noo ma le alo, ma lou alo. Ioe, e le, e le sau lou alo e popo lou noo. Ioe, pe le sau, e sau lou alo, sau lau fanau, lou alo, o le faamoemoe o ou alo, e toe nonofo. Afai o oe e te matai i lou aiga, o le faamoemoe o lau fanau e agai mai. E, vaai foi lea i upu a le Tusi Paia. Kenese, Esoto, Levitiko, Numera, Deuteronome, Iosua, Faamasino, Ruta, Samuelu, faasolo mai nofoaiga. A, o le nofoaiga a tupu, o le faamoemoe o le nofoaiga lea, o aiga. Ia ae vaai foi la ia Tavita. Tavita faasolo mai lana fanau, Solomona, Ieproamo, a, aiga a tupu, o le nofoaiga. O le faamoemoe lena o le nofoa lea. Ioe, ia au uma i ai le nofo a alo. Pei ua agai atu faapena lau talanoa i le mea lea, leaga e tatau ona malamalama. A ua e faafogafoga i le taimi lenei Samoa, ua fia ni tagata ua faaaogaina le nofo i alo? Ioe, ua fia ni tagata ua nofo i alo? A lea ou te faamatala atu ia oe, a e toe silasila lelei i le kalama, o i ina e faailoa ai. O Samoa ia anamua, o fanau a mea nei o faifeau, e ave i ai le upu lea, lau susuga i le faifeau, lau susuga i le faafeagaiga ma le nofoaalo. Aua nei ona po, pei ua faamatala faasolo ua so o se isi lava, ua ave i, a, ae o i ina le faamoemoe o mea nei o fanau a faifeau, ia au, ia fai foi latou ma faifeau. Le uiga lena o le nofoaalo. Ioe, e le o le alo foi lele faapea o le manava, ioe. A o le faamoemoe lena o le, o le, o le lau, lau susuga i le faafeagaiga ma le nofoaalo. Ioe, o le faamoemoe o ou alo, ia pei foi ia, ia oo, ia mulimuli atu. A ua tele lava tamaiti e le, e le faifeau matua ae le faifeau fanau. Ioe, pei o le uiga na e taua ai le kalama o au lava ia, ou te fiafia i le vaega lea o le gagana. Ioe. So, my friend Letty, ia, o lau fesoasoani atu lena, ia, a o e faafogafoga mai pea, e le tutusa le nofo a alo ma le nofo i alo, ma e leai se avanoa o le nofo i alo pe a e tago e vaevae le kalama e sao ai le nofo i alo. Ioe, o le upu sao, nofo a alo. Ia, o lena le, mo le, mo le silafia e le tatou atunuu, manatu e faauma atu ai faapena lau polokalame o lenei e fasa le vale, ae taunuu, ia, se i faauma atu lau, lau tama lea sole ou te fiafia tele i ai sole. Ia. O la'u osa ou te suiti ai. Auē se mea faigata O le alofa ae le tutusa Na o le moe ae mapuitiga Talelava lenei ologa. La'u pele soia e te tangi. Forever I'll go i le lagi. Atonu ta te toe feiloai. Siufofoga matagofie, ia o le alii o Risati Parker, ia ma lona siufofoga matagofie pese o lau aisa. Ia ou te manatu Samoa o lea ua tatou agai mai i le siui o le tatou polokalame i lenei afiafi. Faamalie foi e afenoa i finagalo, ia pe afai ua le tautamalii ia sau faafogafoga mai, ia ma se gagana ua lapelapea i lau faafogafoga mai, ia ma le tautamalii i lau faafogafoga mai. Ae manatu, e i ai pea e avanoa e te toe faafogafoga mai ai, ia pe a taunuu mai, o lea ua ou vaai atu ua afe mai le taavale a le susuga i le faafeagaiga, ia ona na te faaauauina le tatou polokalame, ia ma faaauau atu ai i le talanoaga ma le tamaitai Pese Marina Davies i le itula e 10. Ia ae mo le taimi nei, ou te faafetai atu i e sa mafai ona tatou ioe tou lava papale i mai ai le amataga, o lea ua ou tilotilo atu ia ua atoa lou 3 itula, e ui lava ina o lea ou te solitulafono e tatau ona atoa lou 4 itula, ia ae leaga e uma atu i ona ou alu lea i tua i tatou masini, ia e toe faaauau le isi polokalame. O lona uiga, e ova atu i le 8 ou itula i totonu o le potu lenei, ioe, aso uma. So e le faigofie, ae mo le taimi nei, ia Samoa le atunuu pele, ioe, e naunau lava e fia pese ma fia tautua pea, ia ae e i ai ona, e i ai ona taimi e muta ai ona o tulaga, ioe, o faapena. Ae mo lenei lava po, ia e pei o le po sa atofa ia mo le tamaitai faifeau, susuga ia Pastor Doreen, peitai ane ia ua faatoa lava mai i le vaiaso fou, ia ae tatou faafetai i le Atua, ia ona o lo o manuia pea le tamaitai fomai, ona o lo o feagai ma galuega, ioe, ua leai ai sona taimi ia e agai mai i le tatou ofisa nei. Ia manatu mo i latou e fiafia i le polokalame tuitui pea po o le keep on knocking, ia tou te toe feiloai i le vaiaso fou ma le susuga i le tamaitai faifeau. Ae mo le taimi nei, ia, tau ia ina ou faapea atu Samoa e le atunuu pele, o le a le mea ua le taulaulu foi lau faafogafoga ia sa'u tulai atu i lenei afiafi, ia e i le Atua lona viiga ona o le tatou mafutaga i lenei po. Toe aumai foi e le Atua malama i le aso a taeao tou feagai ma le susuga i le Alii Aoao, fetalaiga ia Suefuaina Setusuasua, ia, ma le susuga foi ia Samueli i le aso a taeao, ma faapena foi ona tatou agai atu i le Aso Toonai ma le Aso Sa, ia ma faapea foi ona toe fotu mai le vaiaso fou, e le mafai lava ona matou tuuatama ia le galuega aua lau faafofogaaga Samoa. Pau le mea taua, a maua sina mea aoga se tasi, sa'u mea aoga mai ia te oe, maua sina mea laitiiti lava mai ia te au, tatou te o ma tatou i lenei vaiaso, ioe, viia le Atua. Ioe, ae a faapea na ona tatou omai sisiva, sisiva, leai se mea aoga e puea, ia, ioe, tatou toe tilotilo i ai ina ua 40 ona minute. Ae o le taimi nei, ia, e faatofa atu i le suafa manumalo o le tatou Alii. Faasoifua Samoa.